Alright. Okay. Atu he uh, atu zan zong he CDF Sporting Hakha hruainak in paih tuah kan i timhnak kong he pehtlai in mipi sinah fiannak le thawngthanhnak program special program kan rak tuah ṭhan. Cucaah cun mipi vialte thazaang rak kan pe ṭhan u, share in rak kan bawm u law comment ṭha ṭha in thazaang rak kan pe u timi kha hika hmun hin van sawm kan duh hna. I keimah ka min cu hika nan hmuh bantukin Pau Lam Piang ka si. I CDF Hakha Sporting Paih Committee upa pakhat ka si ve timi kha mipi nan sinah thawng van thanh le van chim ka duh. I tuzaan a kan zohmi, a kan bihtu vialte nan cungah kan i lawm. A kan share piaktu nan dihlak cung zongah kan i lawm timi kha a share rih lomi zong nih van kan share piak law zeitindah CDF Hakha nih paih kan tuahmi hlunghlai taktak in kan paih hi a tlamtlinnak hnga caah khan pumpak nangmah hrimhrim nih khan share in thazaang rak kan pe u timi kha hika hmun hin van sawm kan in duh hna. Hi hika chan hin nan kan hmuh bantuk hin kan pa le kan u le kan nau le pawl kan lai paṭhawng kan paih ṭhawng pawl nan van hmuh hna bantukin an biachim an holh rel zong ngaih nan i ngaih lai timi kha keimah zong nih ka zumh i cucaah cun hika hin a zei si khom paoh ah paih kong kan ceih asinain thlacamnak in kan thawk ve lai. Thlacamnak te ha zeicah tiah cun mipi sinah biachim ding kan si caah zei paoh kan biachim kan holh rel kha mipi sinah zeihmanh tlamtlin lonak a um sual lo nakhnga a hramthawk in a dok tiang kan tlamtlinnak hnga caah khan hika chan hin hika sin hin kan kan president CDF Hakha Pu Siang Kung nih hramthawknak thla a kan campiak lai. Siseh, thla kan cam hna lai. Kan biakmi kan Pathian, Israel Pathian, Laimi kan Pathian, hmasabik kan min thangṭhat ko seh. Rungtlang au thawng nih kan tuah tawnmi Bawipa Friday zan le Sunday zan tlaunak kan tuah tawnmi zong tuzan hi Bawipa kan i tim ṭhan cang. Tuzan hi hlei in Laimi hna kan pi kan pu chan in Bawipa lentecelhnak na kan pekmi Lai Paihkawng Bawipa ceihmainak biaruahnak kan nei lai. A hlei cen hika hin Laimi kan fa kan nau le lakah Bawipa kan zohthlami hna pumrua peih ṭhawngmi hna kan nau le biaruahnak kan nei lai. Bawipa nang nih kan telpi hi kan tuahmi thil zong hi Bawipa Laimi hna kan ca hmailei pi tiang hmunmi thil ṭha kan fa kan nau le ca kan miphun ca santlaimi si khawhnak hnga tuzan kan biaruahnak vialte hi nang nih thluachuah kan pek ko. A hram thawk dongh tiang nang nih kan telpi kan umpi ko tiah kan i sawm. A kan dawtu na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Siseh, siseh kan i lawm. Siseh law, hika hin keimah minute 2 tein caan ka van lak lai. Mah dih hnu ahcun hika hin kan pa le kan u le pawl kha ka vai ah thawng in ṭhutchutnak le zeimaw kha kan van tuah ṭhan te lai. A rauh hlan ah ka hin kan Lai paṭhawng Ṭial Cung Thang zong a rak lut lai timi kha van i ngaih cia ding ah A rak lut cang ko nan accept lo sim kha van accept ta a rak lut cang kha. A um lo um lo. Rak kal ko, zalo kan zoh ko. Ok. Siseh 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 law a rauh hlan ah anih zong a rak lut ve lai i kan paih cu nan theih bantukin a ra laimi January thla ni 18 ah hlunghlai taktak in Missouri State ah tuah kan i tim. Cucaah cun Missouri State a ummi lawng kan miphun hawi hna lawng si loin USA a ummi hmunkip state kip nih thazaang nan rak kan peknak lai hika hmun hin kan in sawm than hna. Pay per view in cawk khawh thazaang pek khawh a si. Cun a hmun ah Missouri khua ah rat in kan paih rak zoh khawh si timi kha ka hin van sawm le van thanh kan in duh than hna. Pay per view zong thla ni riat zan in mipi sinah kan cawknak a ngah cang lai timi kha ka hin thawng kan i thanh hna i kan pe kan pe per view a man cu pakhat ah dollar 40 te lawng in kan tuah lai. Zeicah siahcun kan miphun vialte mipi vialte nih thazaang chuah usih law kan pay per view hi cawk kho dih usih ti kan duh caah khan pay per view hi dollar 40 te lawng in zaangdam thadam tein zoh khawhnak dingah kan rak tuah lai timi kha hi hmun hin van sawm le van thanh kan in duh hna. I tha ni hnih zan thla ni riat thla ni riat zan in kan pay per view kha cawk khawh si cang lai timi kha maw. Ma cun pahnih a pahnihnak ah mah paih kan tuah tikah concert song kan tuah lai. Mah concert kan tuahmi cu a lak tein zoh khawh ṭhiamṭhiamnak ding caah khan kan timhtuahnak kan ngei. Cu lawng si rih loin mah pa ahcun lucky draw kan tuahmi mipi nih thazaang nan kan pekmi ticket pakhat ah 50 in kan zuar. Minung pakhat nih ticket panga te hna pahra te hna nan rak kan cawk. Zeitluk in dah kan miphun dothlennak le CDF Hakha caah thazaang nan chuah nan ṭan timi kha kan hmuh caah khan mipi nan dihlak cung zongah kan i lawm timi kha hi hmun hin van langhter kan duh i cucaah cun hika hin zan thum a tangmi chungah hin update a si khawh chungin kan rak tuah lengmang lai. Paih kong he pehtlai in mipi nih comment nan duhmi a um ahcun hika chan hin comment rak in rak hal khawh a si. Cun nan fian lo a si le paih committee upa asiloah CDF Hakha upa sin paoh ah paih aa pehtlaimi kong aa fiang lomi nan um ahcun aho sin paoh ah hal khawh si timi kha van thanh van sawm kan in duh fawn hna. Cu lawng si lo kan paih ah pumpak in sawm khawh lomi kan nau le kan paṭhawng pawl nan um sual pingpang a si ahcun atu bantuk khin thawng kan thanhmi hi kan i rinh lai. Cucaah cun paih a duhmi le miphun caah thazaang ka chuah duh ve ko tiah a titu kan Lai paṭhawng pawl nan um a si ahcun paihmi tiang khi min pek khawh nak kan on ko lai timi kha hi hmun zong hin van thanh le van sawm kan in duh hna. Cu vial cu keimah nih caan ka van lakmi siseh law ka van peh ṭhan te lai i cucun atu hi nan van hmuh ban hna bantukin kan ka chan hin a vai ah Ṭial Cung Thang kha na mui na van i langh kho hnga maw? Zaangfah tein a tlamtlin ahcun. Na camera kha van ong a lang lo he. Pau a ben do rilo sa atu bakha rak lut te a dang lei kan kan Sisa sisa law nan hmuh nan van hmuh hna bantukin tuzan ah a rak kan ṭhutpimi lakan Lai paṭhawng pawl hi Biak Hmun Sang le Van Ceu Hmung le Ṭial Cung Thang an si. I an ṭhawnnak kong kha cu mipi nih nan theih ko hna ca khan cucaah cun keimah nih mah vial kha thawngthanhnak le lawmhnak ka van chim khawh tawk siseh law a hmasa bik ah hika chan hin Laimi nih paih he aa pehtlaimi ahcun a thei lo kan um lo caah hin a pakhatnak bik ah ka hin phunsang pa Pu Ang Cung sinah caan ka van pek lai. Pu Ang Cung nih amah nih a siaherhmi a chim lai. A chim dih in kan pathawng pawl sin zongah biahal a duhmi hna le chim a duhmi um ahcun Pu Ang Cung caan ka pek. Si ka lawm. Tuzan zongah Pathian thawng in Rungtlang au thawng ah kan i hmu tong hna i ka lawm ti kha vun chim hmasa ka duh. Tuzan kan biaruah ding hi vui dang i tuahmi te he khin aa khat lo i a nuam ngaingai. Zeicahtiah paih kong lawng bak kan ceih lai ti a si tikah kan Laipa le Lai paih ti si. Comment zong bia rak kan hal u law leh khawh kan rak i zuam hna lai ti kha keimah zong nih ka vun in sawm hna. Cun atu ah Pu Chairman nih a vun chim cang ko na vun bet ka duhmi cu middleweight minung 16 tiang min pek khawh si lai, ani tiang min pek khawh si lai, amah belte minung 16 tiang lawng si lai ti kha vun chim chih ka duh. Cu ve bantukin heavyweight zong kha minung 16 tiang min pek khawh si lai ti kha min vun chap chih ka duh. Zeicahtiah nan vun i fiang deuh sual lai lo ka ti caah mu. A tuzan ah Ṭial Cung Thang zong a rak lut lai i paih American aa thawknak kong siseh atu ah Biak Hmun Sang nan hmuh i zeitik kum dah paih minung pazat dah a rak tei timi kha a bai hat mi la theimi nan um ti ma um ti lo di kei cu ka theih rih ko. Zeitik kum ah minung pazeizat a rak tei zeitik kum ah bual a co maka zawn ah bual a co maka zawn ah ani nih tei maka zawn ah ani nih tei timi zong khi ka theih pah di ko a kum tu cu ka cawh pah lai nain paih kan tuahmi a sau caah vai ah lungsau tein kan i ruah hna lai. A hlei in Pu Thla Bawi timi hi Hakha khuathar a si i a paih hi Laimi ah an rak uar bik cemmi si Hakha pi ah a ruang cu sungh a ṭih lo i tei a ṭih lo. A lak thluahmah hna, a ṭhuat thluahmah hna i a min than biknak cu paih kha sungh a ṭih lo, paih dawh taktak mi lak thluahmah. E mah kha a min thannak bik si tiah keimah ka palh lo ahcun a si lai keimah ka theih tawk ah amah zong nih a vun chim te lai i tuzan ah Ṭial Cung zong vun lut selaw a si ahcun keimah nih paih kong chim awk kha tampi ka ngei ve lo ka pai tuk ve lo ka pai ve lo tikah Pu Thla Bawi tu hi keimah tu nih bia vun hal ko ta ning law a ṭha ko hnga lo maw ka ti. Pu Thla Bawi na kum le vuizda bual na co timi le zei paih dah na na hman bik i zei paih dah na uar bik timi hi kan pa bik kan u bik minthang bik kan in ngaih i tuzan ah hin mipi zong nih nangmah awka he an ngai ṭheo lai caah nangmah lila tu ka vun in sawm chin. Ko fiang ma? Si, fiang, fiang, fiang. Eh, rungtlang ah thawng in thawng nan rak thanh ve ka lawm ngai ngai. Paih cu kei hi bual in vui li lawng ka kiar ko lo ma. Chin Amyota nih vui khat, Khuathar Lungdon ah vui khat, Hniarlawn nupi ṭhit puai ah vui khat, Aung San Kun ah nanmah pawl zu pawl nan vei na khan ma khan vui khat keimah nih khan nu bik bual ka co hoi. Vui li lawng ka co ko lo ma. Cu ka bual co mi cu si. Asia zei paih dah na rak hman bik i ho he nan i paih hi dah na lungtling bik i ho na teimi dah na lungtling bik na chan chungah ho na rak teimi khi dah na lungtling bik na lungsi bik? Paih cu lungsi si lo ti awk kha mah ti cum lo ah kan hei tei na i kan va vei kha kan vai lawm khi si ko lo ma. Ani a tei ka tei hei timi cu Lai lei paih tei cu zeihmanh khi biapi in hei ruah awk le vei awk khi um lo ka ti ko lo ma kei cu sinain vai lai lai pei cu zeicah tiah cun aksa pakhat te lawnglawng lai mi kan mi si ca hin kan zapi te tu hin a si khawh chung in cawisan khawh hi zuam hi si lo. Vai mai he nanmah cio zong kha zei kan ti hnga kan Lai miphun dihlak nih vai ah rangcei le akasa phun ahcun amah lawng kan ngeihmi si tikah hin mah phun khat te cu zungzal te Laimi kan dihlak nih cawisan khawh i zuam ko nai seh. Si, kan hal rih ko lai zeicahtiah uh, i fik tuk in bia kan chim piak hlah lentecelh kong ceih si caah kan fanau le zong nih thei ve hna seh na tuan bia hi ti kan duh ruangah si pa e. Pu Mang Chum Cung Lian pa hi nan kum zei dah lo nan i tong bal maw na tei bal maw an tei bal maw wisdom nan i paih bal cun Pu Caw Uk hi tah nan i tong bal maw nan i pai bal maw ti zong kha vun kan chim chih law. Vai cu Caw Uk hi cu voikhat te kan i pai bal lungdon ah. Hluai pu lungdon ah hin khuathar ah kan i pai i mah khan keimah nih bual ka co. A cu voikhat te lawng cu kan i pai. Mangchum ah hin alan cu sua Falam ah New ne kan kal i Caw-uk le amah le keimah cu kan si. Khuathar cun kan kal i Hakha Myone caan. Mah ah khan kanmah pathum cu semi final kan kai i upa bik ah Cung Lian pa kan pek ko kha Mang Chum cu. Se Cung Lian pa timi cu Pu Mang Chum kha si. Ah Pu Mang Chum kha kan pek. Mah cu nan pek timi cu nan paih sawsawh te ko. Nan paih paih lo ngai cu ngah lai lo i. Tlawmpal kha kan hei pai i a kha thluk ngai ngai cu ma thlu hna lo cu. Aw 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 ka fiang ko. Kha cu kan ti kanmah kha kanmah le kanmah kha i paih kha cu upa deuh kha cu zei zei bantuk si paoh khan Laimi cu upa deuh le a ṭha deuh timi lengmang khan kal kan si te ko tikah khan upa le upa le i chim ngaih lo ka ṭha lei lo cu. Asia vaya Mangchum he Pu Mangchum he cun biatak tein nan i tong bal ma? Ma cu ti lo cu kan i tong bal lo. Kan biahal dan hi kan reng taktak ke zeitindah biahaltu zong ka si lo nain. A tha ko, a tha ko pu a tha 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 pun thang. Voi ah na pai chungah minung tam bik pazat na rak tei bal. Pali leng tei hna lo ee. Kei hi tampi ka pai lo. Ziah na min thang tuk phone vuidi lawng bual na co phone thla bawi thla bawi ti cu zapi nih theih si na i fik tuk deuh rua dara maw adik adik ten ning cang ten rak kan chim piak ko zeicahtiah tuanbia si mu i fik tuk zong khi va hau lem lo. Ui li su ka co ma cu ko. Siselaw atu chan American kan paih hi YouTube te zong ah tam ngai cang si kaw. Hlan lio na mah chan paih le atu American kan i paih ning ramdang kan i paih ning hi zeitindah na hmuh ning si? Lai lei paih kha ma a ṭha deuh, a tluang deuh, aa dawh deuh, zoh nuam deuh na ti maw? Ramdang i atu kan i paih mi hi dah a paitu zong an i dawh deuh, an reng deuh na hei ti maw? Cun zeitindah a caan kong te hna zong he zeitindah na hmuh ning vun kan chim chih lolo ko. Ah, hika lei paih pakhat te a veinak hi cu nan tluk dan le khi nan si thlah dan zeimaw ti te nan um caan khi te nan cawlcangh dan te khi uar nan um lo caan um ngai deuh um um deuh. Hmaan bak, hmaan bak. Maka kha zei kan ti lai pei tlang tla tu ni khan ṭha te khan khi ti hin nan timi kha zei kan ti lai mipi nih zulh ding khan nanmah vai zong nih pei tlang tla tu zong nih nan khiah ning a leng khan lonhter hna lo ṭha lai. Vai nan pei tlang tlak ning zong ṭha ko nan i pei ning zong an aa khat ko. Pumrua le dawh ahcun Lai lei cun an kan chei tuk ta. A si ahcun a hnu ah a dang zong le vun hal te lai. Ṭil Cung nangmah chan si seh law Ṭil Cung Thang. Okay. Ṭial Cung he keimah ka theih tawk ah Indiana 2000 2011 paih aa thawk i a hnu bik middleweight champion Ṭial Uk he ni paih kha 2019 ma si 20 ka palh sual lai. 19 cu ruang te ma kha ka pa. Ah. Tu hi na paih lo nak a vun sau hi paih hoi na hi na ngai ma ngai lo dah ka ruah na thi na thi hoi na ni hlam maw na tak te na hoi na khe za ma paih na ngaih maw ti khi. Ah. Si ah vaya paih cu kanmah pahrang kanmah Lai miphun nih kan ngeihmi pakhat a si. Mah cucun atu tan paih nan nan tuah dingmi miphun ca a si. Uh, vui dang nakin keimah zong ka ka ngaih khun. Maw cucun a caan le ni hi zeitik dah kan khiah lai ti ka bawh ve ko ka hak ve ko ve. Si. Ei atu hi mino kan nau le middleweight theo na si lai si ko. Nang le pawng hi cu vei hal awk ṭha lo kem nih ka theih bik mi si zan khat ah khin pawng hra zong aa ṭumter pawng hra zong a ni a kaiter kho mi si a pawng kha cu tulio a rih zan cu kan hei hal lem lai lo e. Amah nawl bak a pawng kha ṭum kaiter mi si khi cu kan hal lo. Atu hin na nau le deuh pawl hi middleweight champion a fit mi an vung tam cang i middleweight heavy middleweight world champion cu nangmah hi na si. A zik na si. WPC nih kan tuahmi ah. Tikah atu na nau le nihin Lalramruat hmanh nih nanmah kanmah khuathar lila kan fapa Lalramruat nih ko tial cung pei ka duh a ti bal cu mu online hrimhrim in. Zeicahtiah min thang bik na si i Ah atutan ah hin na nau le vialte nih ti ko ning. Nangmah paih hi an i ngaih tuk lai i na lungthli tein zeitindah na ruah rak kan chim ko na lungthli tein vai ah kaa paih lo nak sau i UFC lawngte MMA lawngte kaa ṭhuat tikah hin uh, exercise ka tuah ning ka lak ning zong aa dang na hei ti maw? Cu lai paih cu kaa chuahpi mi ka talent bak si. Zeitin he an ka tuah khawh rih hnga i ka kum zong tar rih ṭung lo ti dah na ruah? Tutan a ra dingmi hi ngaih um taktak. Vai Lai paih cu kei kei hi ka US kan phak nakin vei ah Laimi sin zongah ka um bal theng lo sinatein paih caan paoh ahcun lak a kan thlakmi Rung Lian Ceu pakhat le lawng si rua tiah ka ruah ka paih chungah hin a ka teitu zong hi Rung Lian Ceu pakhat lawng a si rih i vei ah anmah nih kan i paih hlan hin an theih ko lai zei bantuk dah an si lai timi cu keimah nih i chim len a hau lo anmah tein an i theih ko lai zei bantuk dah si timi cu ma cucun level a um i paih zongah thiamnak zongah level a um pahrang zongah level a um i zei bantuk level dah an si timi cu anmah kha an i zuam hau ko kei cu champion ka si cang i zuam zong a hau an hau ti lo anmah kha an i zuam i biatak tein exercise tuah hau Tei cu chim lo lak vikhat thlak a kan duh si ahcun. A nuam lai atu hi nuam phun si atu hi. Vei ah a pu chairman keimah tu ka bihal tam i a ngah ma ngah lo mi hi. Van pe van pe nangmah caan kan pek ko kha. I Kom po nga di tu zan cu. Vei ah tial cung ka vun kal hmasa nak he hmasa deuh atu i a ṭhumi Van Cem Hmung le Biak Hmun Sang hlan ah a rak i pai minthang hmasa si ca khan ka vun halmi si. I keimah nih kaan hal keimah nih kaan hmuh ning bak mipi sin ka chim lai. Thangchiat si lo, thangṭhat si lo. Na paih chung ah hin 2014 i ah kaptawng na rak tei tan kha remo na phei kha aa dawh bik na pum rua aa dawh bik ka ti mah hnu khan ka lung khan tluk in na ṭhang ti lo. O MMA na va celh pah ruang zong si lai nan. Cun na paih ah hin zei paih in dah mi na tei bik i zei hi dah naa ziak bik hi zawn te hi a i hal ko si tuzan cu zeicahtiah mipi hmuh mi cia lawng te a si ko caah a piang ko piang ko paih kong cei bak si caah keimah mithmuh ah nangmah nih hin bing bang na lak hna na chap hna na tek mi hi a tlawm deuh in ka hmu paih bual hin vui tampi na co pathawng zong na tei hna runglian dah na chim bang runglian ceu pakhat lawng nih an tei vui hnih ma an tei Mah hrawng si. Hmasa bik ah 2014 ah na tei, 2016 ah nan i tong ṭhan, 2016 ah an tei, 2018 ah nan i tong ṭhan, an tei ṭhan tiah ka ruah, ka palh lo cun. Mm, mm. I adang he mah di khan mi dal ah na kal le champion na si hnu ah he middleweight world champion na phan a dot na kal tikah mu. Mm. I na paih ning ah hin keimah mithmuh ah cun a piat tein a piang ro i ti ko si lo. Ke le vang khen zong khel chung chuan zong hlan lio kan pu thla bawi te hna phun bantuk vai khan vai ah nang cu na pi na nu lei siseh minthang na pa lei an siseh Laimi ah minthang lawng te an si tikah na pu mangchum zong na tluk deuh rua lo tiah bak ka ruah. Na ṭhawng na minthang ko nain keimah san ruah ning tluk in na cawi riangmang hna na tek min hai a tlawm deuh rua dara maw ka ti zei zei ruang ah ma khin na hman duh lo ti kha le awk ṭha tein ka let lo. Si paih cu zuamnak si maw? I zuamnak ah cun thazaang lawng zong na ngah lo, maw cun thiamnak lawng zong na ngah lo. I keimah ka zu a ka zuamcawhtu pa a keng vawlei a tongh kha ka rian a si i ka thiam bik mi cu anmah keng vawlei tonghter kha ka thiam bik mi si. E a sia ta tutan ah hin ta atu cu na service hau chinchin vawlei cung pumpi Laimi kan miphun min cawisangtu pakhat na si. Tutan na paih ding hin ta vai an keng lawng ma ka tonghter ko lai la vai ah mipi zoh dawh deuh kan Lai paih hi dawh a dawhnak a iang ka langhter lai tiah dah na ruah. Si ka na vun ka chim bang ka paih ah hin Tial cung paih cu a zoh nuam lo ti hi ka thei bal lo nangmah nih na theih cun vun ka chim law ka paih ah hin a zohtu zong an tam bik maw cucun vawlei cung in koika ram paoh in Tial Cung Thang ti a chuahnak paoh ahcun a zoh zong an tam bik pay per view zong an tam bik a hmun zong ah miphun an a hmun zong ah minung an tam bik e ka rat keimah ka rak kir ṭhan paoh si ahcun mah hla nih an tuahmi kha cu a te nau deuh lai e keimah ka rak kir ṭhan paoh si cun an khat dih ko lai ti kha i, Ah. i, i zumh ding si ko. Oh, si ka chimmi kha kanmah pa fa kanmah Lai pa in keimah hmuhnak te na na pa lei in siseh na nu lei in siseh na pu le Laitlang huap in minthang lawng te an si. Tikah khan nangmah zong minthang bik minthang hmasa bik kaptawng chang tuah kaptawng na tei nangmah na si mah di in rung lian ceu si. Mah di cun biak hmun sang a dangdang an hung si hna. E mah ca khan tu cu mipi ngaih awk ah khan ka chim sualmi si zong ah khan ka ngaithiam u law keimah nih mah tluk min thang bak kha cu zoh dawh style taktak paih kuat pakhat hmang bak hin a hman lo ka hei ti sawsawh bia kha si nangmah pumpak kaan hnorsuannak kha a si lo e vun ka theithiam ko ti kha Si si si. Sia nangmah naa paih chung ahcun mipi cu paih bual cu na hiap i na bual na bual cu si ko cu na kut tang ah paih bual cu na chiah zungzal ka mit hmuh si mu. Siseh law ka pu Thla Bawi ka u Thla Bawi nangmah nih Ṭial Cung Thang caan si caah Ṭial Cung Thang aa paih chung vialte na hmuh lai si kaw nan fa nan tu si tikah zeitindah a ṭhawn lingcing a min than a paih chung cu a min thang zungzal ko cu a paih paoh cun bual co cu si ve ko e zindan na hmuh ning nangmah nih Ṭial Cung Thang kha comment vun pe ve tuah. A paih ka hmuh bal ṭung lo. Ya YouTube ah Ṭial Cung Thang paihnak cu a tor liang luang ko ta. Rung rung lian ceu lam ka zoh ko lo le cu a dang Kawlram lio cu paih zong cu zoh kho le lo cu. A dang a dang zong cu um lo. Kha keimah caan sau i vun ka chang tau law dang nih cun a dang ah kan lut ṭhan te lai. Siseh siseh Pu Ang Cung ka hin ka u Phun Sang pa kan i lawm. Siseh law hi ka hin tu tu nai ah caan a van kan pek piakmi kan pa Thla Bawi le Ṭial Cung Thang cung zongah kan i lawm i caan van van kan ṭhut piak thluahmah ko la mah nak mah nak i a ṭha deuhmi kan in hal tikah mah nak ṭha deuh in special van kan vei lo ṭhan ter la nan question zong a ṭha cun nan kan phit piakmi zong a ṭha tuk siseh law ka hin Pu Henry Pu Henry kha nangmah caan kan van pek i nangmah nih ika hin kan paṭhawng pawl hal na duhmi hna le nangmah nih chim na duhmi caan kan van pek. Siseh, tuzan chan ah hi bantukin caan pek hi har ngai natein kawi biak siseh hika hin van van siseh, hrial cung siseh, ka hin kan pabawi siseh, caan nan rak pekmi cung an i lawm. A dang tu hi cu caan pek lawng si lo khan kan rian zong kha si cang khan kan rak i telmi kha si. Kan i lawm ṭhiamṭhiam caan rak pemi vialte nan cungah. Se Ṭial Cung kha tuna nan vun halmi kha a tling deuh lo e. Ṭial Cung he ka ṭhawn ka rak i thei lo ti. E ka ṭhawn ka theih he vawlei ka lamh bak khan ka zaang di ma cun ka ṭhawn ka theih ti. E ma kha kha si ko Ṭial Cung kha hal ka duhmi cu na aw kha na vun i miu kha vun i ong law na na paih chungah hin ho han in i paih dah har bik timi kha pakhat cun aho han in i paih dah nuam bik pahnih mah cucun paih hi na uar phun si ruang man ah paih si lo le Laimi kan si caah a paih hi kan cawisan bak hau tiah dah na paih ma kha kha mikhun tam tuk ahcun leh na har lai caah mah vil kha vun ka phi ta lo. Paih ka har bik mi cu chim hau lo in nan hmuh nan hmuh cio bantuk khan 2018 cu ko rua ka ti Runglian cio he kan i paih kha ka har bik kan vun i tlaih bak kan zeidah ka tuah hi hi ka ti koi ka dah tlik dah ka tha hnga ti hna khi ka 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 ngia te ne tai som tlaih cang ahcun tlik pi ding ala rit tuk e ka tlik pi kho lo mah ka ka Runglian cio kan i paih kha ka har bik ma cu cun Paih hi cu a uar zong ka uar sinain kei hi ka lentecelh ning hi professional pakhat ka si cang tikah ka pawngṭan siseh, ka eidin siseh, tampi kaa zoh hau ma cucun kannih Laimi hi cu rih le ngan paoh hi ṭhawn ah kan ruah i tlawmpal te keimah ka lai hi tlawmpal te aa dan reuh ruangah hin ka kaltak chung bia si i Kan nih kanmah Laimi nih cun kanmah kan ngeihmi lentecelh pakhat hi cu kan cawisan bak ding a si tiah ka ruah keimah pumpak in cun ma cu cun mah bantuk miphun an tuah dingmi si miphun ca tuah dingmi si an cun zei bantuk zei bantuk ka si poah ah keimah cang ti cun kaa zuam zungzal lai tiah ka ruah i Lai pai hi cu ka cawisan zungzal lai tiah kaa tim. Mah cu cun question pathumnak kha zeidah si cu vun ka hal ṭhan law. Na paih lakah ho han in paih na nuam bik fawi bik tiah na ruahmi? A fawi bik ti cun a um lo nain voi he 2019 si ko lo ma ka kawi ṭial u kha kan i paih kha a nuam bik rua tiah ka ruah. A ruang cu kan paih kuat kan i thei veve, paih a thiam veve mi kan si. Mah cucun kan i lak zong a tam, kan i denhkhanh zong a tam, kan tluk zong a tam. E, mah cucun kan thazaang zong aa tluk, kan pawngṭaan zong aa tluk. E, thiamnak aa tlukmi le mah cucun thazaang aa tlukmi he lente celh cu a nuam bak. Mirang zei kan ti le cu check kah bantuk si kan ti le cu. E, mah kha a nuam bik tiah keimah pumpak in cun atu tiang ah cun kaa hmuh i atu ra lai ding mi hin a nuam chinchin lai dah tiah ka ruah. A donghnak pahnih siseh na va lehmi cung kan i lawm i a donghnak pahnih lakah khan pakhat cu Lai paih paih hlan khan high school ah khan khan New York khan rak i pai lengmang cang i Paih ah hin fitness tuah hin zei pawl khi dah tuah hna seh law nangmah experience ning a ṭha bik timi pakhat le mah cun a pathumnak cu atu tan paih ah hin middle weight cu na pai lai si kaw kan nau le zong he technology a ṭhan bantuk in paih kha an zoh cio. Tahchunhnak ah hin Van Ceu Hmung te pawl, Biak Mun Sang te pawl he nak ah zong an kal experience zong tam ngai ngei cang. Eh, kan nau le dang zong kha an i paihmi tete kha Chin myo ta nih hei ti bantuk khan ka zoh hna an ṭhangcho ngai. Eh, tutan middle way ah hin tah pakhatnak ka la lai tiah naa ruat ma? Mah kha si sah. Si pakhatnak ka la lai tinak sa kan nuam tein ka pai lai. Nuam tein ka pai lai i pakhatnak le pahnihnak tu kha cu kan kal tak rih lai i nuam tein paih ka zuam lai. E pakhatnak cu ka si zungzal cang ko e. Pakhatnak cu keimah ta cia khan kaa ruah i nuam te tu nuam te paih tu kha kaa zuam lai tutan cu. Siseh nangmah he paih he an ngai ngai mi zong um le fitness kong kha training ah hin zeidah paih hlan ah timhtuahnak a herh timi kha. Si kan nih Lai paih hi cu tam deuh hi cu upper body lei si maw ma cu cun cardio kan ti le cu tha thazaang saunak ma cu cun explosive ma ti vuk ti tha vun chuah thiamnak pawl he kan an tuah piak ka cun a ṭha lei dah tiah ka ruah. Thazaang saunak ca khan zei bantuk exercise dah ṭha bik tiah na ruah? Thazaang kan tuah ning hi aa dang cio. A cheu cu an tli, a cheu cu bike an i cit, a cheu cu a dangdang an tuah cio i minute second 10 vun vun tuah kan tha dihnak chung khan maw calo le second 20 second par second 40 hrawng i din mah kha vun tuah ṭhan. Mah pawl kha minute 30 40 kan tuah khawh si ahcun vai ah kan a tuah lomi pa caah cun kan har bak ko lai tiah ka ruah. Siseh na bialehnak cungah kan i lawm. E tu cu Van Ceu Hmung siseh. Van Ceu Hmung khan speaker van ong law. Van Ceu Hmung he a mui zong he Australia lei rak zohmi hna nih khan me he he aa paih lo zong kha bawi phun bak sin te. A sam aa meh lio kha ka palh lo cun a lu zong kha hmape a sau nawn pi um rua ka ti ma kha. Ka palh lo cun ma kha siseh law Lai paih na paih mi chungah hin nang tah zeitindah na hmuh ning si timi kha a tawinak in vun chim law mah khawh cun question hal ding mi kha vun hal ṭhan te lai. Na bia mi ka fiang dah lo. La pei ka hmuh ning ka pei Silo paih nangmah nih paih na hmuh ning he a tawinak in. A ṭhangcho ma ṭhangcho tipun sa na ka hal ma? A nuam ma nuam lo ṭhangcho lo ma zei bantuk khi dah paih he na uar phun uar lo phun ti pawl nangmah na ruahnak paih na hmuh ning te kha vun chim law cun question answer lai tu an vun kal te lai. Okay, kan ti ko maw pei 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 cu zalo Laimi nih sport kan ngeimi pakhat si. Kei hin na bual khua ka si. E kan khua khi pei kan tuah lengmang. E ka ngakchia tein ka pai cang e ka thi khin um cang ka ti lema pei um paoh khan cun ka ti lai ka ngeih peng ka ngeih peng e pei na kal mi hi a leh dang ka thei ve lo pei pei cu ka duh timi kha kan leh ko lai. Siseh law US zong hi na pai ngai nang kha na ka zong cu na va pai e na ka he nan i paih mi ma a har deuh Laimi he nan i paih mi. Uh, lai na ka kal lio kha zalo kan kan cawng bak kan cawng nak hin a har le har lo cu thei khawh si tuk lo a ruang cu kan cawnmi le kanmah te Lai pei in kan cawnmi kan cawnmi le kan va pei tak hi kan i tlaih dan khi a dang ngai. Lai pei khin a lo mi lo ko nakin kan va kal lio kha ka zaw ngai ka zaw ngai zan thum chung ka zaw i pei khan cu annih khi ralrin awk cu a tam deuh asinain Lai pei hi ka ka huam deuh phun si. Siseh law Lai pei aa paimi he heavyweight he zatlang paih he middleweight he na hmuh pah dih hna na uatana mi cu sin hei zoh cio hna lai i aa paimi chung hin hodah na uar bik i hodah na uar lo bik? Uh, ka uar lo bik cu an um lo. Ka uar lomi cu uh, mi ala mi lam hong lomi okay aa pai pua defensive ummi kha ke minung cu an um lo nak khan ho paoh kha lak aa tim lomi um sawhmi kha cu uh, pei zoh nuam lo pei zoh khi a nuam lo. E ka ca a har uh, ho ka duh bik ka ti khan cun um, keimah ka ti ko lai. Nangmah na uar bik te ko. Confident confident timi le Kawl nih uh, Mirang holh deception kan hei te ko lai ta. Me khi khi a dang tawn in ti. Uh, minung he confident kan ngeih tuk tikah khin mah le mah rak i hlennak te hna khan a cang sual tawn ti si. Nangmah na uar bik nak a ruang. Uh, keimah zalo ba pai ka pai ka pai hin ka sung tak sung lo tak uh, zuamnak lungthin ka ngei peng. Prepare ka prepare dah mu uh, pei lai ah ka sung tak on tak zei ka ti lai uh, pei hlan thlakhat hnu khan cun tha tein uh, tha tein ki tha tein gym ka kal timlamnak tha te ka ngei e uh, ka sung tak on tak kha ka di ka sung ka paih dih hnu i ka sung zong khan ka sung zong khan zeitindah ka tei ṭhan lai timi kha ruahnak ka ngei peng i ka thawk ṭhan peng. Mah kha a biapi ngai te ka ruah. Siseh, atu tan pei ahhin tah naa ngaih ma silo le zei zei bantuk dah timhtuahnak na ngeih? Uh, kan am si kha na kan ra la ti kha ka theih i ka ngaih ngai. Em atu kha an phan rih rua lo. Em mah kha cum ko selaw Ṭia Cung Thang kha na kha a vun chim i ruah lo pi bak si a paih lai ka thei ve bak lo. Ṭia Cung Thang he a paih ka rak zoh lengmang e a rak paih ka han paih ka rak duh cang. E atu ani cu Laipa paṭhawng si legend pakhat kan ngeimi si. Ka tei khawh hin cun champion cu ka si cang ko sinain champion le champion i paih timi hi kei ca khan cun a sunglawi ngai. Midang paih khi cu paih sawh si ko cu mu. Sinain Ṭia Cung Thang a vun pai ṭhan ke. Atu bak he pai ka duh. Thaizing bak nih ni pai men la le mat kan phiat piak hna lai. Pai nga ko. Siseh kan i lawm Ṭia Cung Thang he pei na ngeihmi hrim kha ṭha tuk amah zong ngaih tuk ve lai. Ṭeihciat le ṭeihciat bang nih na tong ko lai he lai khal veve. Siseh law vei ah siseh a kan i lawm tuk van thiam hung. Kawi biak sinah siseh biak hmun sang sinah tu cu. Kawi biak kha Rung Lian Ceu he nan i paih lio ah khan a belh khan na chuh i atu hi tah i pai ṭhan si ti na duh ma cun i pai ṭhan law ka tei ṭhan la tiah ruahchannak na ngei ma? Pai ṭhan us cu pai aa tim ti lo i aa tim ti lomi cu pai awk ṭha ti lo i cu chim awk thei lo. I paih ṭhan siseh law ka tei ka tei rih ko lai tiah ruahnak na ngei ma? Ruai ruai i a tei a tei a yak dei lo. Siseh law Laimi nan i paih chung mi nan i paihmi chungah hin nang ahodah a har bik tiah na ruah i aho nan i paih lio dah a nuam bik in na theih? Ah, ma hin cun a chim har ngai ee. A har bik tu zong cu a nung lem lo i mu. Ah, a fawi bik tu zong kha a nung lem lo. Cun heavy khi cu kan thazaang aa khat pah dih ko hna ee. Kan i tluk pah dih ko rua tiah ka ruah. A har ngaingai timi cu an um tuk lo. Mm. Cuti si ahcun nakah nan kal lio le atu Laimi nih ni paih chung hin a fawi a harnak aa dannak nangman experience na kan share nak caan si lai. Oh, Vai Naga ram kan kal lio kha tlawmpal te a dang ngai mi si te atu kan kal hlan in paih kan zuammi pawl vialte khi kan va phak khan cun an hman awk kha ṭha an ṭha tuk lem lo. A ruang cu annih an rule khi a rak i dang ngai. Khi atu zakhat chung ah khin Lai paih khi cu 80% hmang kha si. Anmah balte ca khin Lai paih khi a fawi deuh. I annih khi a pawinak pakhat cu an rit tuk. Kannih kan kal lio kha keimah he champion pa pai min kha pong 300 bak si mu. Ke 220 hrawng si. Teng awk pakhat ṭha lo. A rit tuk. Le cun anmah paih spawn tikah khan khi zei kan tala kanmah ca khin sunghnak lam khi a fawi a fawi ngai te cun anmah a paih run kan paih khan a thawkka mi level kan si tikah khan a har ngai te. I sport hin cun pawng hi i khah pah nawn hin cun a fawi deuh tiah ka ruah i pawng kan dan tuk hin cun mi teinak khi a har ngai. Pawng 40 pawng 50 hai thlau cang hnu hin cun a fawi ti lo. I anmah lei paih khi rule cu ṭha deuh nan kan nih Lai paih hi rule ngaingai kan ngei rih lo e. A hmailei ahcun a si khawh ahcun kan pal zong nih hin rule hi a fek deuh kan hman khawhnak ding hi rak kan serpiak te ulaw tu naga bantuk in khin te. I a dang kha cu chim ding tam tuk cu um lem lo. A ṭha dih ko tiah ka ruah. Sisah sisah kan i lawm. Tutan pei ah hin tah timhtuahnak na ngeih ning la hlan nakin na ṭhawng ka ṭhawng deuh tiah naa ruat ma cun tah atu tan ka pei zong ah hin keimah nih pakhatnak ka lak zuamcawhnak siseh zei paoh ka lak ko lai tiah confident na ngei ma timi kha. Si atu tiang cu kan Pathian nih dam tein a ka chiah i ka training hi a tlamtling ngai. A hlan a hlan deuhnak zong in ka ṭha deuh tiah ka ruah i te. Cun teinak champion timi khi cu ani phak hlan cun chim awk ṭha lo i aho paoh hi combat sport ahcun champion duh saduhthahnak he aa zuammi kan si dih hna i ani tu khan a fiang te le te pai dih hnu tu ah keimah pumpak in cun champion ka si ti cu ruahnak cu ka ngei ko. I Pathian nih dam tein a ka chia i khondennak um lo kan cun keimah kaa tinhmi hi cu ka tlinh ka le tiah ka hei ruah. Kan hnu lei thong nga thong lian kan hal lio ah khan Laipa paih ṭhawng bak tiah ka ruah men hna cu Mang Ceu Lian le Biak Hmun Sang an si an ti hna i nan i paih chung nan i paih mi chung ah hin aho dah aho he an i paih khin dah a har bak a ṭhawng bak a tha sau bak tiah na ruahmi pakhat le cun a paimi Laimi a paimi chung na hmuh bal men aho paih dan uar bik mah vial cu siseh. Paih hi kei hi heavyweight a tam deuh ka pai i middleweight cu ka pai bal lo i mu heavyweight a tha ṭha ngai te ka ruahmi cu Mang Ceu Lian khi a tha ṭha anih khi a khan sang fawn khuai kem hi pe nga le 11 ka si nih khi pe ruk le lama pakhat ṭhawng cu si le a tha zong fek cun Rung Lian khi a tha ṭha ka natein anih khi voi thum kan rak paih kan pai kan te khan a hlan kan rak paih cu ka rak hme deuh i mah lio khan a tha cu rak ṭha deuh natein kan pawng a vun i khah hnu khin a sau na pai lo i a tha hi a ṭhat ṭhat lo ngai ngai ka chim ka chim kho lo natein paṭhawng cu si ani zong champion si ve a tha ṭhat tong champion cu si ve mu natein kem ne ka tlaih mi hin cun Mang Ceu Lin a tha ṭha bik tiah ka ruah ani khi a ban a ban zong sau i a ke zong sau i te i a cuai ok khi ṭha lo Mang Ceu Lian khi a cuai ok ṭha lo a har ngai i Rung Lian khi kem nak kan pum te a niam deuh tak khan ani kha kem nak a niam deuh tak khan a thazaang khi a ṭha tuk ve ko natein Mang Ceu Lian hi a heavy hin cun a thazaang a ṭha bik rua tiah ka ruah. Thazaang ngei in maw? Ah, siseh kan i lawm. Ni lawm tuk. Siseh la Pu Bawi Bawi Ling kha. Ah sorry. Ah, kan Pu Bawi Thla Bawi kha. Nan chan lio kha Lai paṭhawng khan tam bak ve. Eh, nangmah zong kha na pai ngai. Cun paih kha ka zoh bal lo na ti ko nan na hmuh pah ko hna lai. Kan fala pai mi he pakhat hnih cu. Nanmah chan lio le atu chan aa dan ning na hmuh ning. Ah. Paih cu atu chan le hlan lio chan paih cu aa khat ko nan ti. Vai atu chan i paih tei ning hi cu tlawmpal te khi aa dawh deuh lo ka ti lai. Hlan chan paih aa dawh deuh. Khel cung chuan zong um ti lo tu cu. An i paih ah khel cung chuan ah tei ngai mi zong hi an i paih chung ka hmu ti lo. Siseh. Lai paih hi a phun tam ngai e nangmah na theih tawk phun zeizat um hnga tiah na ruah? Lai paih hi cu kehlei tiah phun hnih orhlei tiah phun hnih phun hnih cio lengmang cun rak si. A zapi te a vua van na theih tawk phun zeizat dah si hnga tiah na ruah? Phun 20 phun 30 cu um ko lai. Mm. Cu ti si cun phun sang pa he paih darh tu zong na si paih zong cu na rak pai bal le paih zong kha a ua tana ngai ve na si tikah paih hi nangmah na theih tawng phun zeizah dah um hnga tiah na ruah? Ah, hrawng cu si ko lai. Ka lungthli ka rel i ka theih tawk in 19 hrawng cu ka rel khawh rua tiah ka ruah. 19 20 tiang hrawng hi. Aw mah khan ke le or aa tel chih lengmang maw? Siahrem cem. Vangkhen sia ke or vangkhen ti lawng khan cun 19 hmanh ka tlinh lo. A fawinak in. Siahrem cem nih khan Lai paih hi phun 50 le phun riat bak um te. E kan upa Lian Kio nih khan phun 20 le phun hnih cu um lai te. Sinain kan theihmi phun kha definition tuah khawh dih hau e tuzan cu tuah khawh dih si lai lo ca khan hrawnghrang khan vun hal hna e. Siseh law tu cu khasau ngai tek vun hal hna e. Ka hen kan caan tlai tuk pau sinah caan kan pek ṭhan lai kan i lawm kha kan in halmi hna kan nau le kan u le nan zapi te cung lunglawmhnak kan ngei. Ṭha tuk ṭha tuk ya kan i lawm. Ka hin bia a kan hal piaktu kan u Henry Cung siseh a kan phit piaktu kan paṭhawng pa kan paṭhawng hna pathum siseh kan pa Thlabawi siseh kan i lawm. E kan van thok thluahmah lai e a dang ah ka hin U Bawi Pu Bawi Ling nih na van hal hna hlan le na, na duh mi na van chim hlan ah khan hika hin NA kan president uh, Pu Siang Kung nih mipi sinah sawmnak na duhnak siseh lawmhnak chim na duhmi le hika hin kan nau le uh, sinah bia chim na duhmi a um ahcun nangmah caan kan van pek. Siseh, a si tuzaan hi peih kong deuh ceihnak ceih ding si ca khan tawi te lawng ka chim lai. Tuzaan zong khan mipi zali rang lo pi nih caan pek nan rak kan zoh ca kan i lawm timi te kha vun chim ka duh. Cun Laitlang kan khualipi simi Hakha ti CDF ralkap hna dirhkamnak ah kum thum leng kan kal cang i tu tiang i thazaang kan petu nei le chia chawva in te hleice na kan bawm lengmang tu Kum thum tiang ah hin mipi nih phaisa na kan pekmi hi 3 million dengmang si US dollar in te tam ngaingai si. Mah ruang hin tiang kan dir khawhmi si caah khan kanmah rianṭuantu hmanh nih kan i thei cawk hna lo. Kan ralkap hna dawtnak nan neihmi le kan ram ca kan kaltak ciami nan kaltak ciami Hakha peng le Hakha khuapi nan dawtnak kha kan i lawm tuk. Pathian tu nih thluachuah in pe ko hna seh timi ti kha tawite vun ten ka duh i kan thawk ka cun Lai meithal ti zei kan ti lai hriamnam lo ti kan rak i thawk na tin hi na cun Pathian dawtnak in kan van ṭhangcho thluahmah ve ti kan hmai le kar kan hlang cuahmah ko timi ti kha vun chim ka duh i tukum zong a hleice in 2025 zong ah hin ar kan dirpi ko u fakpi na kan dirpi rih ko timi ti kha tawite vun chim ko ning law cun hleice in tutan zong ah hin tuna hi kan kan chairman pau na vun chim bantukin pay per view kha a man a tlawm ti i zei kan ti lai cu hlan bantukin khi zei kan ti lai an tuah tomi peih an rak tuah tawn lio i bantuk khan si lo khan thianghlim tein family cio tein rak zoh cio u nuam tein te ramdang zong nih khan rak kan zoh cio la nuam tein kan zoh hna lai timi te vun chim ka duh. Cun hmaizarh hrawng khan hika peih tuahnak ah angki leng tete shirt tete zong hoodie te hna zong kha kan van zuar chih te lai mah te zong khan kan cawk lai. Cun local a hlei cen hi kan Pu Ang Cung te khua Missouri State ummi lamang cu state hrawnghrang mi lam nak mi cu pumpak zong rak ra dih teu timi te zong kha tuzan ah hlei te vun som chi kan duh mi hna se nuam te kan hmang hna lai. Peih hin tuah lo nak zong vun sau ngai rua te ka ruah ai keimah pumpak zong kha Lai peih hi kan uar bak mi si ti ti kha vun chim ka duh. Keimah zong peih ka thiam lo na tiin keimah bantuk peih thiam lo mi zong nih kan uar mi si. Hakha hlan lio nan theih nan theih cio bantukin Hakha lungfim hnu a rami kan ca cun te Laitlang ah zei bantuk puai um zong a donghnak ah Chin Amyota nei ti bantuk tu bantuk Chin National Day ti bantuk ah sunglawi bikmi cu peih khi si ko. Nu he ngakchia he rak bu rak zoh si. Cun rangcit kha rak um pah tawn te. Hakha sport in min a thangmi cu peih le rangcit ka tin Hakha rak si tawn i kan mithlam he cuang tawn i ni tiang ah peih kha kan uar ngai mi si nihin ni tiang tlau lo tein carry on kan van tuah ramleng tiang in ti mah ca khan kan fa kan nau le tiang nih an uar mi si. Cun a hleice in an peih cum ko seh law kan nau le a paimi pawl hi te zengte an pum an rua an vun a pei an vun i pei lai mi si angkin an voi hoihter thut hna an balai hna vun piah thut mi kha zoh nuam bak cu. Nu cu chim le pa man zoh kan zoh duh hna cun an theithiam ma. Hi te bantuk khi si Pathian thawng in kan fa kan nau le tu ah hoi biak zong le vun chim pe nga le ma pakua pe ruk hi te bantuk pathawng pangan papi pasang papi nan chuan vun chuak chin thluahmah i a zei kan ti lai hi bantuk Lai miphun nih kan neih ve mi puai kan fa kan nau le he zoh zong le dawh kan sunsak hna lai timi te zong kha tawi te vun chim ka duh i pau te ma za hrawng ka vun za ta se law i question tu kha pakhat te koi biak te kha ka vun tuah ta ka duh i tunai chim mi ti ah khan um atu i kha zemalo Henry te nih khan vun pi te lai pei rul kong kha lai pei kha khun na tam ngai 50 ti na 30 ti na tu kha puang le cun 22 hrawng vun ti i kan naupa biak hmun sang le vun chimmi te kha ka ka thinlung te ren vun tuan ngai mi cu na ka hen vun peih tikah an rul te hna a vun uar ning ti kha tlawmpal te vun chim i hmailei zong a si khawh cun hi bantuk te kan tuah piak ti mi zawn te khan Laimi tu kan nangmah zong kha koi biak kha na paih na kha vun sa pah ve cang theih hnga ding cu na theih dih cang lai paih rul zong kha te thiam zong na thiam i zei bantuk tete kha na ka paih khi na vun uar deuh nak te si timi te kha a vun kan chim kho lo ka duh ngai a ruang cu lai paih hi keimah zong hi ti ka zoh nak hi simple ngai khin ka ruah hi kan lai paih hi sport vialte laka simple bik si ko lo ma mi hi vawlei cung paih vawlei cung sport ahcun timi hna zong kha ka vun ruai ma i lai paih na ka paih hi a vun i dan nak te cun nangmah nih tah hmailei hruaitu na si te lai caah khan atu ah hin tu bantukin paih tlangtla tu paih zeitin talai company na hei nei lo zei bantuk rule te hi dah a tampi lak in pahnih pathum te na uar timi te kha biahalnak pakhat te kha nei ka vun duh ngai. Cun pahnih te pakhat te vun hal chap ka duh mi cu lai pei hi ka zoh tik zong a har atu nan chim bantuk khan ngan zong cu hau lai pong a rit mi zong cuai kho hau tha zong zong ṭhuan hau tikah exercise kha fak pin tuah hau i lai pei i thazang gym nan tuahmi vialte kha lai pei si loin atu bantuk UFC te bantuk ma boxing ma ti bantuk hi mano nih cawng hna selaw hmai le san tlai do lo ma mi hi miphun kan miphun pei si ca ma kan tanh lai a phu ma phu lo ta chun nak mu lai pei gym nan tuahmi nan caan vialte khi zei kan te lai tu bantuk America ram kan um tikah a dang deuh ah hin i thial selaw mino pawl khi an ca ṭha deuh lai tiah na ruat ma timi ti kha question pahnih te vun hal ka duh ngai me nan bia chimi para khan te ka thin a um ngai ka lawm karlak tiah. Aw se pakhatnak na me khun ka vun leh ta le te tu na ka le Laimi kha kan hi compare ka le kan paih kha khat ba za khan i ani naga khi naga ram khin paih organization NWA an ti te nih khi a tlaitu si paih vialte kha mah nih control dih rule zong kha ka han an tial dih mah anmah NWA nih an hmanmi rule kha khuate le in va kal zong khan mah rule khan hman cun referee zong kha mah pawl khan hman hna i rule khi ca ṭha tin an ṭial i an ṭialmi rule kha paih ni te khan an hman mah ca sung i an ṭialmi leng in khan cun zeihmanh khan telh ti lo Mah kha kannih Lai paih hi ka ruahnak ahcun a palh zong ka palh kho men i a phu hi phu thum phu li hrawng an um te WPC, uh, NAPC cun Chinland Club ti bantuk. Mah kum fatin te paih an tuah tikah khin WPC nih a hmanmi rule khi aa dang ve. Cun NAPC nih a hmanmi khi aa dang. I mah tikah a baimi nih le kan khat dih fawn. I rule annih an rule kha a dan tikah khan a caan khuam a caan khin cun a baimi nih khin cheukhat an fiang lo. I mah lawng kha si loin khan rule an ṭial ciami zong kha kan pa pawl kha an zul ti lo. Tahchunhnak ah time a kan pek i minute 7 paihnak cun kan pek. A dih cang ko mi. 20 minute hna kan paihter ṭhan. Hi chim duhmi cu mam tuk te kha a tam ngai i sport hi keimah kan hmuhnak ahcun rule hi kan zulh khawh lo si cun a tlamtling kho lo tiah ka ruah. I hmailei ah La paih zong a si khawh cun kan pa nih hin rul ṭha tein kan ṭial piak u law khoika ram an tuahnak poah ah mah rul khi hman khawh i zuam hna cu ṭha ngai ti ka ruah. Cun pahnihnak ah na vun ka halmi kha MMA lei kong aa pehtlaimi kha si. Mah hi cu Ṭial Cung nih hin an leh cun a ṭha deuh men tiah ka ruah i natein ka ruahnak tlawmpal te kha ka vun chim ve lai ti. Kan naule pawl hi gym kalmi an tam ngai natein an gym kalmi khi combat sport in cun a si deuh lo. Lai paih zong khi MMA ngaingai cun hman awk kha ṭha dih ve lo i mu. Kannih Lai paih cu kum khat a voi khat voi hnih te lawng an tuah i an tuahmi chung khan gym kha kan hei kalmi si. A ngaingai cun nihin ni tiang khin Lai paih khi kum dih tahchunhnak ah February in tuah cun December hrawng December hrawng lawng ah dakaw paih kan cawn ko cu a puainak cun a tam deuh cu weekend mah mi kha si. Ya ni MMA kha cu ni fatin te kha training a kal min si mah pawcawmnak ca a tuah min si tikah kanmah Laimi chung in cun mah tiang khi cu kan zul kho tuk rih rua lo tiah ka ruah. A training kha a har tuk tikah mu phaisa zong dihmi si cun caan caan pek zong kha haumi si tikah professional level tiang mun phaknak ding khan cun kan nau le pawl hi sikan sikan an zul kho deuh rih lo tiah ka ruah. I hruhpi ngaingai hau. Thil kan tuah tikah sport hi kan i hruhpi lo si cun duhnak lungthin kha a har ngai. I kan nupa ṭa zung lawng khin a tam deuh in let e selaw makha kim ka hmuh ning cu si. Se ka lawm ka lawm papau si ka lawm. Caan kan neih ahcun i kan ka vun hal ka vun i tenh ṭhan te hnu ah ka lawm. Ṭha tuk ṭha tuk eh President cungah kan i lawm i a kan lehpiaktu kan paṭhawng cung zongah kan i lawm timi kha ka han van chim ka duh tu hi keimah zong hi paih ve ka hau cang. Mah lo cu ka van paih kong kan van ceih kan van ceih thaizing bak cun a ceu style in gym kal ve ka hau. Mah lo cun tu hi vai ka vai kan zoh hna i nanmah pawl he hin a paih bak ka lung chuak ve cang. E ka cu capo bia ma. Atu cu ka hin kan u bawi Bawi Ling Van Van pa Van Van pa lungsau tein na van kan ṭhut piak kan i lawm hi atu Van Van pa hi Laimi nih paih kan tuah vialte lakah paih tlangtla ah an hman lengmang mi si Lai paṭhawng pakhat a si ve. Cucaah cun ka hin Van Van pa Pu Bawi Ling nih hi ka hin kan paṭhawng pawl hal a duhmi hna si hna seh cun amah nih a siaherhmi amah kut cungah kan pek. Sa ka lawm. Star ka lawm ti kha chim sa ka duh e. Upa kan hruaitu tlang au thawng nan si zongah cun hi bantukin volunteer te zong an rak i tel khomi dangdang ah rak cawlcangmi dihlak kan fale van i pai dingmi kan nau le pai dingmi nan si zong khan ka lawm ti kha kan zapi cung ka lawm ti kha chim tak hmasa kha ka duh. Kei he tampi in hal awk hna ka ngei lem lo. An van in hal pah dih ko hna i kei he tam deuh cu referee ka ṭuan tikah referee kan ṭuan tik ah khin referee ka ṭuannak a ruang te van in chimh tak hna ka duh i referee hi ka ṭhawn ruangah le ka thiam ruangah ka ṭuanmi si lo. Hi ka thinlung ah a ummi cu referee hi Hakha ka paih lio in ka zoh tawn tikah khi a hmaan lo ah thil tam tuk a kalmi ka hmuh. Keimah ka paih lio caan zong siseh. Mah ca khan aa celh len te a celh ve mi ka si tikah khin aa lung a fakmi khi thil tampi a um. Mah ca cun referee hmaan tein kan ṭuanpiak khawh hna a ṭha ti thinlung put ngei in aa kan fanau le a paimi hi ṭha tein hmaan tein ṭuanpiak hna ning ti lungput ngei te khin referee ka rak ṭuan tawnnak hi si cu hlan vialte aa caan ka rak pek zong khi Mah ca cun atu zong ah mah cucu thinlung put he cun an nan vun i celh lai dingmi zong ah hin mah cu thinlung put te he cun nuam tein nan i celh khawhnak ding le hohmanh ṭanhmi ngeih hlei lo tein felfai tein in celhpi in ṭuanpiak khawh ding hna caah khan tu zong timhtuahnak cu ka ngei minung ka si ve caah chambaunak cu tampi um lai nain nan vun ka theihthiam le nan ka ruahthiam zong kha ka duh e. Mah chung te ah hal kan duhmi hna le chimh kan duhmi hi cu Kanmah nih hin rul kan ngeih tiah kan timi hi atu ah bia ka chim bantuk khan bawng chim bantuk ah khan rul hi phoih hnih phoih thum pin ah kal tikah ahohmanh nih zei ka ti lai kan rul kha a khat dih kho lo mah le hmuh ning le thiam ning cio a ṭuan mi cio cio chung te hmanh ah khin kan hmuh ning khi aa lo hna lo referee kan ṭuan ning khi mah khin thil a kal ning khi si. Mah ca cun hiti hin vun i ruah awkah ṭha ngai tiah ka ruahmi cu atu zongah vun hal hna ka duhmi cu lam pathum tein khan atu ah kan rul hi WPC nih a hman tawnmi ning te kha kan hman lai. WPC nih a hman tawn ning te kan hman lai. Mah chungah WPC ah kan rak remh ṭhan cangmi pakhat a ummi cu zei a si ti cun vuikhat tai in vei kha Tlangkop um lo voikhat a tai hmasa kha a tai pek a rak si tawnmi kha maka kha paih kha zeimaw can kan kal tikah zohchiat tuk caah khan uh, vui hnih i tei kho ding in tlangkop um ko seh voikhat an i tengh hnu zongah timi kha a si. Khate kha nan lung a tling kho ma? A paimi nih a upa nih peirul an sui ko zongah a paimi nih nan lung a tlin kha a biapi tuk caah khan Khate khan nan lung a tling kho lai ma? Zeitindah nanmah zong nih nan hei ruah ahcun hmailei ah thil a va kal te ding ah zeitiang khi dah nanmah nih nan hei hmuh ve? Nanmah hi upa ṭhaṭhiam nan si te hna lai caah khakha ruahnak in hal hna ka duh. Pakhatnak ah mah te cu pakhatnak vun si selaw khakha chungah remh awk a ṭhami a um si cun kan remh lai cun idea kanmah nih an ngeihmi Tin kal tin kan kalpi hin a ṭha deuh. Mah bantuk te cu tiah mah bantuk tete zong kha nan vun ngeih khawh khan cun mah nan ngeihmi zong kha a rule hi tam deuh hi kan ka phak ka in dai ci ka rak tuan hlan in referee ka tuan hlan in kum sang pa khan bia kan rak i ruah tawn i paih kong hi a mah bantuk tete hi a ṭha lo hi ṭih a nung hi hlawt ah a ṭha a ruang cu kan paih hi zulh awk tampi a um i zulh lo awk pawl zong a um thla caah ralrin awk thil tampi um caah ti hi kan chim lengmang mi si tikah khan a tam deuh hi cu mah ti te khin remh awk a ṭhami khi kan remh i a ṭha lomi khi cu zei ti lai ti khin kal ning ti khan kan kalpi tawn ko caah khan mah kan fanau le pawl zong nih nan hmuh ning te kha te khun kan chim kho timi te kha khatnak mun chim tak ka duhmi kha si. An hun fiang kho ma fiang kho lo dik. A chang chang te na biak na ma na hun chim hmasa lai maw? Biak na hun chim hmasa ko la hun tupi zong sia a ceu zong sia khan hun kan chim kho la. Tang kop tang kop kha vui hnih tei theng theng um la vui khat i tei cia zong ah minute tin in kan tat thlat mi minute kan in pek min ha zat tin thang cha tang kop um than lai timi kha ma kha tu tan zong kan hlan ding ni kha si. Tem le kan leh hmasa lai te. Rule khi a fawi lo ban cek awk a that lo a that lai lo tikah khan mah pawl khi cuka hin cun kan chim nan a sau tuk sual men le phun dang ruah lo te upa pawl tu kha i tong law a tha bik min na ti ka ruah mah khan nan duhmi khan nan chim khawh lai private deuh in khan kan cun kei chim man ah khan khi a ceu nih chim ve le jia zong nih chim ve le a sau tuk sual le. Kan kan suai dih cang maka kan suai dih cang e tu ko vun chim mi kan kalpi ding ni se maka chunga khan atu tan ah thang a si lo hen hmailei ah ruahnak ah ti tha deuh min la ti ruahnak ngeih mi ka ti bia. Oh si atu tan atu tan nan suai mi khi tu tan na pai sung ko so kan lungtling ko min nan te ka ruah e hmailei tu khan sei than no slo e nan adang ko hoi le pawl khan zitin na kan ruah mun let pe ton hasal te. Pu Ṭial Cung van chim hmasat mah ti cun aa ceu. Atu biaka na vun chim cang ko nan suai dih cangmi ka cu nan suai dih cangmi si ko nain vai rule cu koika sport paoh ah point cu um peng i aa teitu pa kha cu hmak pek zungzal hau rua tiah kei cu ka ruah. E knockout thengmang ti cu ti kha zei lentecelh hmanh a um lo cu mu. I tluk an i tluk lawng ah khan penalty chuih si ko bawlung chuih kan nih Laimi cu bawlung chuih zong vun la ko si lo. Goal khat an i goal le goal hnih thengmang nih an i goal lo ti cu um lo e. Maka khat cu vai ah kan upa pawl kha zeidik nan duhnak um lai maw cucun kan biadang pi ah WPC paih rule kan zul lai nan ti si ahcun jia WPC paih ahcun mi weight cu 160 si i ahodah nan ṭih bik ruangah ahodah champion sila si ti ne nan duh bik ruangah dah pawngta nan thlen Lalram ruat ma keimah ma ahodah nan ṭih bik ruangah ma tu pawngta nan thlennak si vun kan chim ve to. Bukpasa pa rak let na kha. A ceu nih khan van chim hmasat rih ko mah dih hnu ah khan Ṭial Cung question kha kan van tuah lai. Uh, nai ubawi nih chimmi kha uh, khi ho ho khi si lo uh, pahnih ca khin ṭhatnak um veve. Uh, voikhat i a tei ciam ca kha cun ṭangkawp lut lo khan amah ca khan a ṭhatnak si ve. A sungpa ca khan cun khi ṭangkawp kha cu a ṭha deuh. A ruang cu Lai pei cu micheu cu voikhat tang cang hnu cun defensive an um. E Lai pei a thiammi nih cun an biak cang hnu cun teng a har bak. Ke ka bawk an pa cu mu a har bak mi si. Hrimhrim pei awk a ṭha mi si lo. E mah kha cu pakhat khi thi thiam cun ṭha ko. Keimah duh thim khan cun ke tang voikhat tang zong khan caan ding khan cun tangkop kha ka hei duh ko. Asinain mah kha cu ke pahnih ca khin a ṭhatnak khi um veve. E an an i thimmi kha ka lungtling ko. Ka ka hman ve ko lai. Pu Ṭial Cung question kha ka hin ka u Bawi Ling a si caah cun Pu Ang Cung nanmah kha paih rul a ngei a theitu nan si ca khan nanmah tu nih van let u law cun pawngṭan Oh. zong. Siseh keimah ka vun chim ve lai i Ṭangkawp he pehpar khan 2019 ah WPC rule hi kan suai i kan zoh tikah minute 4 tiang khan pakhat pa nih voikhat tei ahcun ah voikhat tei cangmi a sung tuk ṭangkawp ti hlah seh tiah kan rak ti a hmasa bik kan rule cu. I kan zoh lengmang tikah pakhat pa kha a awk cang i a paih zoh awk kha nuam ti lo. Minute 7 tiang kha a zoh awk bak kha um ti lo, nuam ti lo. Cun vui hnih zong an i tei kho ti lo. Ti duhmi cu vui hnih teinak lam kha har ngai cang. Cun a lak tam ti zongah pakhat pa nih vui khat tei cang tikah a lak tam kha a lak awk ṭha ti lo. Mah ca khan 2021 khan a thlen hau tiah meeting kan tuah i kan thlenmi si. Vui minute 4 tiang ah vui khat veve an i tei a si seh, pakhat pa nih vui khat tei a si seh, an i tei lo zong ah khan minute 4 hnu in ṭangkop si seh ti hi kan biakhiahmi rak si atu kan catlap cung zong ah khan um cang. I mah zawn ah cun fiangte chim ahcun kanmah paih committee upa zong nih paih zoh a nuamh tuk ve tikah khakha zawn te kha kan nganh sual le kan phil zual le kan zulh khawh lo hi um lengmang. Makha cu fiangte chim ah ṭha mu. Kan rul cung cu makha si ko thawng kan thanh ning zong si ko nain kan philh sual kan i nuamh tuk ve a zoh a nuamh tuk ruang ah maw zei ruang zei ruang ah kan philh i kan nganh hi a tam tuk. I mah ca cun kan paih hi i dawh deuh seh, mipi a zohtu zong nih i nuam deuh hna seh, cun an i tei ah vui hnih tling in i tei kho hna seh ti ruah ah khan 2021 in an i tei zongah tei lo zongah vui hnih tiang an i tei rih lo i vui minute 4 tiang pakhat pa nih vui hnih a tei rih lo ah khan cun ṭangkawp siseh timi biakhiahnak hi kan rak ngeihmi si. Hi cu atu a ra dingmi hin cun referee pawl hi an ba taktak a fawi ve lo a leng in au khuan pah vai pah a si tikah rak kan zuam piak hna seh referee nih paibual tei le tei lo ri kha anmah nawl bak si cun a pawng i ṭhumi biachimtu nih tei le tei lo nak nawl hi kan ngei bal lo rikhiahnak nawl kan ngei bal lo ale a laifang i ummi pawl nih a ma ti deuh cun si rua tiah anmah nih a zeitindah a si ti an rak kan hal lawngah anmah he kan i ceih tawn i mah ti khan tei le tei lo kha ri kan khiak tawn. Atu a ra dingmi zongah minute 4 kha si ko lai mah chungah pakhat pa nih vui hnih a tei lo cun ṭangkawp si lai i minute 7 tiang ah khan an i tei hlei lo i pakhat pa vui khat tei in an lanh ahcun mah kha vuikhatnak a a hmasa vuikhat teinak a ngeimi pa kha tei pek si ko lai ti kha vun chim chih ka duh. Cun referee pawl zong nih nan ba tuk ko nain minute 4 tlin bak caan tlai kha si ve cu caan tlai kha kan vai ah ka i a nih minute zoh kha philh a fawi tuk nan ti sawh ma kha kha mawh phorh awk an ṭha lo. Paih zoh le an duh tuk nazi zoh lengmang kha an philh tawn ma kha zong kha biak sang a chimmi kha bia nga ngai si. Sinain kanmah WPC mati tai tai khan cun kan i zuam ngai ve ko i kan palhmi cu um lengmang ko nain caan kha a va luan sual tukmi khi cu a tam theng lai tiah cun ka ruat lo. A luanmi cu um cu um ve lengmang ko lai a minung a si ve ca mu. I Matakhan va si selaw ṭil cung nih pawng kong a ka halmi a hal o WPC a halmi tu kha tihin si. WPC 2017 in derh a si i mah cun American chuakmi kan fale hi aa pai ding pakhat hmanh an um rih lo. An ngakchia tuk rih. Kawlram lei ah a ra ciami lawnglawng kha an si tikah mah lio cun pawngza le 60 hi cu paza bakbak khan si ko. Paza tuk an si. Asinain kum a vun liam a vun liam i 2019 hrawng hoi na khan cun ngakchia a ṭhang sualmi cu kum 13 hmanh kha pawng 180 te hna an phan cang cu. Mah tik cun 160 timi kha cima an kal an vung ṭhang dih tikah 160 kha a har ngaingai cang. Tahchunhnak ah chim si law kan fapa Ngun Lin Uk khi a khan cu niam nain a pum a ben tuk i pawng 160 pawng 187 kan ti hmanh ah hin pawng aa thlai hmanh ah khin a bong bi chung nawh phoih bak in travel kan zam piak i ma cu bak cun aa thlaimi si. Ka hei ti duhmi cu pangan kha aa tam tuk tik cangah heavy kha vun ṭhen si fawn cang tikah heavy pawng 220 30 lakah pawng 160 70 kha i telh awk ṭha ti lo. Kan ṭihmi cu i khawndennak lam zong kha aa naih deuh tiah kan ruah. Pakhat. Cun pawng 160 70 nih pawng 220 kha a tei bak lai ti chimnak ding ah a lam hi a har tuk. Pawng 160 70 pawl minung kha dirhmun an ngei ti lo. Mah ca cun 170 ah kanmah WPC nih cun kan ṭhial i atu hi cu CDF Hakha nih an tuahmi si i kanmah WPC rule cu paih tei le tei lo lawng a hman si lai i anmah nih 180 tang an ti ahcun anmah nawl si ko i 160 tang ti kha cu a ka fa ṭial cung atu chan thang hmanh khi kum vui vui chin cu 130 phan ve ko cang lai cu. Chim duhmi cu atu lio kan fale tu lio kan lai pa hi 160 tang khi cu an um ti lo cu. Aa pai ding ni ah kum 12 tang lawng rako 160 tang an um cang cu, a ngah ti lo cu. Mah ca khan kan pawng a kainak ka si ti kha ṭial cung na lungtling ma kan lehmi tling ne tlin lo vun ka let ve ko. A dik na ti ma ti lo dah? Chan Thang pa na aw zong na ong kho ti lo eh tin na si. Ka re the chin nak ah a aw chuahnak chuih dih ko cang eh. Kha Tial Cung atu lai kan leh mi khan na lungtling ma vun ka let ve. Chikkhat. A aw a aw a aw unmute vun tuah ta. Si ah na chimmi cu bia vun lo ngai nain vei ah na vun chim ca kan bia lo si. Na vun chian mi kha cu bia bia si cang ke. Vei ah kan bia sau lai kan le ahcun na nan nan khiah cang mi kha cu khiah cang mi si ko e. Milai pasal kan Lai pa kan i zoh ahcun kan pawng an siseh kan khan in kan i zoh ah US a phan mi zong ah Voi ah middleweight kan ti si ahcun 160 tang i kan kan khaan siseh maw cucun kan ban sau siseh kan phei sau siseh 160 a lonh ding hi kan tlawm ngai. Mah cucun lentecelh ah hin lentecelh lawng si loin ngandamnak ca zong ah ruah a hau. Mah cucun sikan ngeihnak lei ca zong ah ruah a hau. I nan ruahmi na hi na vun chim duhnak si ahcun voi ah nuamhnak ah nan tuahmi si ko he sport lei si loin mipi i nuam hna seh tinak ah si ko ti kha a fiang ko he nan khiah dih cangmi kha cu khiahmi si cang ko. Voi ah teitu um lo hrat cu rule cu nan thlen hau cu. Ṭha tuk. Vai ah ai mane ma Chairman nih khan caan vun la ṭhan ko khah. Vun chim tak ka sia herh mi um e. Thil hi bantuk tuah rek le ṭhut dir tik ah hin ahohmanh nih pumpak in kan i ruah lo kha a ṭha bik ti kha ka ruahmi si. Cungpi zong sia, biak zong sia, a ceu zong sia, cun a dang nan hawile vialte a pai dingmi vialte zong nih pumpak in thil an tuah an tuahmi ah khin pumpak in an ruah an kan ruahpiakmi si ti kha nan i ruah lo kha a ṭha bik. Hmailei kan va kal khawh dingmi zeitindah a va ṭhat deuh lai, zei bantuk in dah ti kha mah ruang khan kan zong hun chuahpinak kha si. Zeicahtiah cun kan lung a tling khawh ti hnga. Ṭial Cung bia kha ka vun leh ta le mu te amah kha tlawmpal te tuna a bia kha ka vun leh ta le. Makha Ṭial Cung kha tlawmpal te phundang ruah lo in mu. Nang e me na kal tik khan na pai lo nak a sau pah cang e pai chung a cangmi khi tlawmpal te kan kum nin fian ta le 160 kha tuan nak tim ko NAPC lio khan 160 kha an rak tuah i Lairam lawng kha rak chuak ho hmanh chuak lo. A ruang cu kan Lai paih hi kan pale nih hin an duh tuk nain aa paimi hrim nih hin an duh ti lo. A fawinak an chim mu. 180 in 160 i thlaknak ding khin atu khi a duhmi hmanh an um ti lo. A ruang cu Lai paih hi pawcawmnak ngai awk a ṭhat lo tikah kutdawh buin an ṭha bak lo. Atu hmanh hin aa pai dingmi hi Mirway ah minung pasarih an tling teng ham 160 to an ha sala ho man chuak lo a fawinak cun mu. Makha se phundang in nang non ruah lo in khan 160 cun a cheu zong aa ṭhum kho ti lai tiah ka ruat ti lo. Atu hin khi 180 hrawng si 160 mun in ṭhumnak ding khin si zong hmanh phan khomi si kei chim duhmi cu kan Lai paih hi a ṭum tuk cang e. Heavyweight hna cu minung pali mang na pai tinga panga dik mah kha si a fawi ti lo. Mah tik khan pawcawm pawcawmnak ca zong ah a ṭhat lo tikah paih hi an kal tak thluahmah cang e. Hmailei cun capo biatak ka chim tawnmi cu voi hi ṭhen te hna hlah seh. Open weight na pai lo na pai lo la ka hei te tawn e. Mah kha si. Mah kha 160 ke cu a si kho la tiah ka ruat ti lo. E nang zong 160 champion saupi na na tlai na tin nang cu nan tia sel min si 180 zong ah champion si kho ko e. Nang musa cun a poi tuk tiah ka ruat lem lo kha. E nan kha nang nih na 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 theih piak chim hau ve hna kan nau le pawl kha mu pai an duh bak ti lo 160 cu tuah hna seh tu ko human na pai lo tiah ka hmuh ke mo ruan ning ahcun. Papau ka van i tenh ta lai te. Zaangfah tein kan bia tlawmpal te kan vun pial deuh sual maw ti kha keimah Rungtlang au thawng kan au experience ka vun ton ning in te siseh tuzan ah ka hin ho hmanh personal in bia chim ding aa timmi kan um lo tiah nan u le nan pa le nih kan ruah i tuzan caan ah kan kal ning a nuam mi mipi nih a kan zoh duh a kan zohtu zong an tam view 500 deng kan vun phan amah belte pakhatnak ah mipi a kan zohmi lei ah hiti hin pakhat te vun chim ka duh Laksawng kaih le ṭum kong ah nan rak buai i a pakhatnak bik ah ticket pazeizat dah na cawk cang? A pahnihnak ah zeitluk in dah atu Missouri tuah dingmi paih ah hin na chawva in thazaang chuah naa timh ve? Kan paṭhawng hna nih an thazaang an zaang leknak an rak chuahpi lai. A kan zohtu mipi nih tah chawva in zeitiang dah naa tel ve lai? Ticket in maw naa tel ve lai, pay per view in tah zeidah naa tel ve lai timi kha a biapi takmi si. Cun tuzan i kai a rak ṭhumi kan fa le kan nau le cun kan u le zong nih kan i pian ciami chungin i piang rih usih tiah kan von duhmi cu tuten i kan tuahmi hi Lai paih cawisannak zong a si i mipi nuamhnak zong a si i a bik in kan i timhmi kan i hmaithlakmi cu CDF Hakha nih zeitin in dah tangka kan ngah khawh lai timi kha kan i hmaithlakmi cu si. Cucu CDF Hakha peng nih aa timhmi cu Halkha laknak ding, Halkha Nyuhting teihpuai caah aa hmaithlakmi si. Tuzan ah paih kong a si i ramkhel lei kan chim lai lo kan ti na tein vun ten lo awk a ṭhat lo caah khan ka vun tenmi si. Cucu tuzan a kan zohmi mipi zong nih i piang hna usih. Kan target taktak cu Halkha lak i tei ding i Nyuhting teihpuai ti dingmi kha kan i timhmi si. Cucu pakhatnak a si seh. Cun tuzan ah ka hin kan fale nih nan vun chimmi, cun kan paṭhawng hna nih nan vun chimmi a ngaih a nuam, ṭha taktak. I karlak ah update te pakhat kan vun tuah lai i ka khan papau zong nih a vun chim cangmi si i hihi CDF Hakha North America Support Team ah pengtlang in rak thawhmi chungin Nabual kan unau hna nih dollar 9000 nan rak kuatmi tlamtling tein kan hmuh kan i lawm. Nabual tefa vialte Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ti kha rungtlang au thawng in kan thlacamnak si. Siseh, papau ka lawm. Mah vial cu kei ka chim khawhmi siseh. Ṭha tuk, ṭha tuk Pufung kan i lawm tuk. Atu kha nangmah hleh a van sining kha na van i theih rua. Makha ka van chim hlan ah nangmah nih na van kan chim piak i ṭha tuk. E atu bantuk khin atu i kan nih atu minung mah vialte minung 11 kan kan ṭhu mah vialte kan ṭhu zong he nan theih bantukin CDF Hakha Sporting Team nih ngaih a tuahmi Rungtlang authawng cu zarhkhat ah zan hnih lengmang ṭhut te dothlennak caah mipi sinah chawva zeitindah kan kut kan sap khawh lai timi program min zan hnih lengmang tuahmi si. Atu hrawng he zeitindah kan Lai paih a ṭhancho khawh lai ti lawng si loin CDF Hakha dirkamhnak caah Lai paih in kan tuah lai timi timhtuahnak ngeih a si caah hin mipi sinah thawngthat le sawm kan duh ruang le mipi nih tampi kan thawngpang rak thei hna seh ti kan duh ruang tu ah hin atu he pehzulh in zanli nak kan rak ṭhut hi si. E a kan share piaktu, comment ṭhaṭha a kan petu, chawva in a kan dirkaptu mipi nan dihlak cungah kan i lawm timi kha caan karlak ah ka van tenh ṭhan. E ka chan hin kan pa le kan u le cun kan paṭhawng kan Lai paṭhawng hna nih an chimmi nan nan theih nan ngaih cio i e a atu i an van chim hnga ding zong hi dih dongh tiang rak kan ngaihpiak rih u timi kha van sawm van sawm chap hna kan duh hna. Hi atu ka hin Pu Zung Hnin Pu Zung Hnin he nan theih bantukin Lai paih referee ahcun top a si tiah hopaoh nih an ti. I tuzaan zong hi caan a kan tenhpiak ṭhan caah Pu Zung Hnin cung zongah kan i lawm. Aa manh lo. I zahan zaan ah khan kaa manh lai lo, tlai deuh ah ka rak ṭhu te lai tiah a kan chimh ciami si. I atu bantukin mipi dothlennak ah caan na van kan tenhpiak ṭhan caah Pu Zung na cung zongah kan i lawm. Hika hin nangmah caan siseh law kan nau le kan paṭhawng hna sinah biahal na duhmi siseh, cun mipi sinah sawmnak le thawngthanhnak na duhmi nangmah kut cungah kan in pek. Siseh, ka hin kan pei chairman ka ti ko lai. Kan nau pau cungah lungnak tampi ka ngai cun ka riantuan riantuan tu upa te rungtlang au thawng i rian a ngeimi dihlak cungah ka lawm. Ka hin ka pu bawi zong ka hun hmuh i ani hi bia zong chim cang ma ka thei lo. Ka tlai ka thut vun tlai deuh i si ka lawm taktak ka vun hmuh dih hna cun kan nau le ka hin Tial Cung sia kan biak hmun ka hin Van Ceu Hmung te nan pathum te cung zongah hin upatnak kan pek hna ti kha masabik ah vun chim ta ka duhmi si lo si. Mipi sawmnak kha cu zapi te nih kha khi ni khi caan ah khan thazaang nan rak kan pek ding kha hika ten kan in sawm ṭhan hna. A hmun ah siseh, online in siseh, pay per view kan rak zuarmi zong kha nan dihlak tein pumpak cio in thazaang nan rak kan peknak lai zong kha hika te hin ka in sawm hna. Miphun le ram dothlennak atu ah an chim cang bantukin Hakha rung operation caah Hakha laknak ding caah a si ko caah khan thazaang chuah cio ding kha vun in sawm phan hna ka duhmi si. E ka hin biahalnak lei ah bantuk han ka hun kal ning law ka biahalnak hi aa khat pah dihmi si lai i a hmusa bik ah khan kan fapa Biak Hmun Sang kha vun hal hmusa ning law e ka hal tikah hin ka vun in halmi kha dot dot tete in leh khawh khan hun ka zuam te lai i a dangdang zong kha man tuk deuh te kha si ko lai. Kan fapa Biak Hmun Sang hi paih tlangtlak ka ṭuan chungah a paih hmasa bik hrawnghrang in ka rak i paih tlangtlak rak ṭuan rua ka ti. Mah chungah khan ka rak zoh i ani hi a pumrua a tungtai cu rak ṭha nain khi zei kan ti lai, a taksa khi cu tlukpi a rak ṭhami khi a si lo. I a cawlcangh le vei ka rak zoh tikah khin le tai a mak ning, tai a rial ning ka rak hmuh tik khin aa paimi chung khin a hihi amah hi le Mang Ceu Lian khi khatpi kan ti lai cu kan lai holh cun khatpi ah chuah kho ding an si te timi hi pei committee sinah hin ka rak chim tawnmi si i hmailei ah cun anmah hi zei kan ti lai, paih lei ah bochan awk a tlakmi min zong an ngei te lai ti kha ka rak vision ka rak cuanh chungmi le ka rak hmuhmi a si i cu bantuk te cun Pathian nih damnak ṭhawnnak a hun pek i amah zong cu atu ah kan Lai paṭhawng chungah khi zei kan ti lai, teinak tete zong a hmu. Ani hi peitlang tlak ka ṭuan chung vialte zong ah a duh lonak hi a sining te a dik ning tein paih kan ngol hnu zongah a ka titu le a chimtu hi si ve. E natein paih tlangtla kan ṭuannak chungah hin zei kan ti lai, duhdonh na ngei cu na ngei kha na na ṭuan ning a dik a hmaan lo ti kha cu pumpak in a ka tinak a kan tinak hi cu ka thei lo lemah e amah i a ngaihchiatnak le amah lei in lung tlinlonak cu a tampi ko lai tiah ka ruah i cu vial cu amah lei pang i keimah ka rak hmuh ruah ning sila tu ah hul hal ka hun duhmi cu kum zeizah na sin dah Lai paih hi na rak i thawk i cun ka ṭhawng pah cang tiah na vun i theihnak hi kum zeizah na sia dah ka ṭhawng ve cang ti hi na theih cun Lai kan Lai paih na paihnak ah hin minung peizah dah a tam bik na tei cun naa paihmi vialte ah atu tiang ah hin zei kan ti lai, taisawm kan ti ko lai cu, peizah dah na hmuh cang timi kha siseh law cun. Paih kan timi hi kan Lai paṭhawng hi tuanbia tete hi a um ve caah tuanbia tete hi kan pu le kan pa le in khin aa tuanbia khi zoh chih lengmang a si tikah hin aa Kawl holh i kan i hlan cun myu yu in a kal deuh kan hei ti ve hnga maw mu e mah ca cun na pa na pu hi ka theih kan thei tam deuh nih kan theih hna lai lo caah hin keimah ka ruah ning ahcun na pu na pa hi mi ṭhawng silole cu an nan zei kan ti lai nan khua nan tlang nan peng ah khin zei kan ti lai atu bantukin Lai pei ah mu zei bantuk ah hin paṭhawng cu an rak si ve ko men lai ti kha ka ruah caah te khatiang khan na pu na pa chan tiang in a rak ṭhawng ve balmi a rak ṭhawng ve mi an si maw ti tiang kha le awk a ṭhat ahcun cu ka bia halmi tiang cu vun let kho ding in vun in sawm kan fapa kha. Oh, na bia na vun ka halmi te kha vun sau deuh i ka philh mi um cun vun vun tel ṭhan te law te. Kei hi khoi ka pa hi 2000 2016 in si i kum thei sarih salon ka pai. I minung tambik rak tei hi 2000 2016 a vui hin a ka pai ah khan minung 11 ka tei cun a hmai kum khan minung 15 ka tei. North America paih tuahmi hin minung 15 cung a teimi ka thei rih hna lo. I a palh ka palh ko men te. Ka Indiana rak tuahmi minung 15 ka rak tei i. Cun bual hi voi riat ka co cang. Voi riat ka co cang i atu ra ding zong cu champions ṭhan cu ka hei timi vui kuan story ka tial ṭhan kha ka duh ve te kim zong Pathian nih dam tin a ka chiah kan cun story cu kan kan tial ṭhan te le ka pa le te chung he kan nih surkhua khi a hlan cun an rak pai pah la te khan ka pa le te chung cun pai tuk lo na bal te ni hi pangan si pe nga le lama pahra cung lawng tin si ve Laimi cun pe nga le lama pahra cu kan sang pah lo te ka ruah ma Asian level khan cun nan ka nu le te chung paih thiam min si tu Senthang peng kin paih thiam bik mi cun si lai ka nu chung le te hi mu minthang lawng tin si paih ah naten Hakha tu khan cun an rak pai lo kan nih Senthang lei le Hakha lei paih khi tlawmpal ta dan ca khan cun kan nih Senthang lei he paih um khi hlan lio lawng rak um e chanthar nu kan cun um dok ti lo mah rong zong khan si kho men Hakha nak pai lo nak kha e mah vial kha a si rua tiah ka ruah bia na ka halmi ka hriah sualmi um ma phatal. Si ka lawm si ka na vun ka leh khawh dih ko a tlangpi in ka vun in halmi vialte he na rak ṭhawn kum kum 17 na rak ṭhawng cang pei minung a tam bik na tei pahlei nga si bual bual kha vui zat na ti tu kha vui riat vui vui riat cia vui riat vui riat atu kha vui kuanak co ding na tim cun na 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 pa le chung mingan an si cun na nu le chung he kan lai paih ah hrim hrim ah na pu le lei kan ti cang lai cu mu ema he he lai paih thiam lai paih ṭhawng an rak si ve ti kha fiang tein na vun kan langhter mi cungah kan i lawm tuk timi kha ka bia hal na ka lehmi cungah ka lawm keimah zong kha papa ma vial siseh dang na ka halter duh le ka caan ka vun lak ṭhan te le Van pe la law van pe la law nangmah. Si kan fapa Van Ceu Hmung le khan ka hun kal colh lai. E e Van Ceu Hmung hi atu lio champion cu melo wei ah kan ti ko lai te mi atu hi atu champion tu lio champion a tlai mi kha nangman na sim atu hi. Thong an ka tei. Nai ti Oh thong an an tei ṭhan cang te. Si Van Ceu Hmung hi vai se ani hi zei kan ti lai tuan deuh lio te ah keimah pei tlangtla ka tuan chung vialte ah hin ma hi zei kan ti lai atu melo ah hin zei kan ti lai champion cu a chuak ve te lai taisum cu a la hrimhrim ve te lai tiah ka rak ka rak zumh lengmang mi ve mi cu a si i a tak in atu zong ah hin a paih zong hi ani hi paih hi a a a thiam zong a thiam i lak zong a thiam denkanh kan timi zong a thiam bak i atu melo wei zong ah hin kei cu Va Ceu Mung hi ka zumh ngaingai ele anmah pahnih Tial Cung Thang hi mu ho dah an i tei te lai ti hi anmah pahnih hi zeidah an lawh te hnga ti hi ka ruah bak mi cu an si i Tutan ah tu ka hun hal ve mi bantuk khan Van Ceu Hmung nangmah zong na tuan bia kha kan theih lai lo caah te atu ka hun hal mi vial chung khan nangmah zong zeitik kum in dah paih naa thawk na rak i thawk in na ṭhawn kum mi tam bik na tei cun pei bual cuta vizet na co ve cang timi le na pu na pa chan lei in paih lei ah a ṭhawngmi le a minthang paih ah lei ah a thiammi minthangmi ti tuk te kha nangmah lei in na tuanbia tawi khawh chungin khan hun kan chimh ve dingin ka hun in sawm ve. Okay, ka lawm. Kan leh meeting lo kho men na ka be than te lo. Peibual ka luh hi peibual chung ka luh hi kum kua kum hra si lio si na bual ah puai ah um i mah khan minung pahnih ka rak tei. E a hnu khan ramdang kan kal i ka pai ti lo. Ka pai ti lo i 2008 17 hrawng khan pei ka thok than. E bual ka co hi voi ruk voi sarih ka co. Ka co i tambik te kha tambik te cu minung pasarih minung pasarih suak te pasarih ka rak tei hna. E zalo ka pu ka chung le miṭhawng um ti kha cu kei ka pu le khi hniarlawn zong an um na bual zong an um ka nu le khi hniarlawn si i ka pu le khi paṭhawng cu an um pah hna. E ka pu le cu an za an za cio dih ko. Se a tawi fiannak in na hun ka le e tu kha bual kha vui za ka co na ti cu. Voi voi ruk ma voi ruk ma ka co voi sui ti ka co. A tai som in pei zat na hmu tai som. Som ka tai som ka zo nak sa kai sa. Paruk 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 pasarih ko. Okay okay se. Mi tam bik tai zong pasarih te. Se. Pai ado pai ado ata na hmu bal ma? Pai to ka hmu bal lo. Oh, si. Eh, si. Oh, na vun kan chim i tlamtling tein na rak ṭhawn kum kha kum 17 na sin si ve te tangah. US pai ka rak thok a. Si. Si seh law kan fale, kan naule hi an ṭhawn kum zong a ṭha tein an chim khawh, an thazaang a rak um kum zong cun an ṭhawn lio te ah minung zong pasarih rak tei ve minung pasarih tei ti hi a fawi bak lo US ahcun chin chin ah pahlei pasarih pariat cung hi cu fawi bak ti lomi kha si. Ani zong pasarih tiang a rak tei ve mi si. Cun a chim bantukin taisawm zong uiruk uisarih tiang an fu ve mi si. Cun a pu le leiti zong ah a pa le lei zong ah paih ah minthang zong a rak um ve mi a paih zong a rak ṭhawng ve mi an si ti te kha ton do i ka chim hnawh chan kha a tling ngai te ka ruah cu kan khi paih kan ti tikah hin zei kan ti lai pupa lei khi zoh chih lengmang khi a hau anih tu a pu mah tel cu si a pa mah tel cu si amah kha a rak ṭhawngmi si ti kha cu tuanbia tete kha um lengmang caah khate zong kha ka hun in hal chihmi hna si i bia na hun ka lehmi cungah tampi kaa lawm ti kha hun chim ka duhmi si a ṭial cung le ka vun lan lalo ko lai i te Ṭial Cung Thang Ṭial Cung Thang he ka vun hal lalo ko lai ani hi kan fapa hi kan mah Hakha khuathar si i ani hi ka rat hlan US ka phat ka rak phan hlan deuh ah hin bat taktak in a rak ṭhawng cang rua a rak ṭhawng cang i a a khi lai le khan kum a kum le an chim a pe a khan le an hun chim tikah khan a tin dah ma cu mah tluk cun a ṭhawn ning si manh hnga ti khi ka khuaruah zong khi a har ve keimah zong e ka rat ah khan cun khi a taksa pawl kha ani kha rian zei kan ti lai lente a celhmi kha a phun dang deuh tikah khan te a video pawl i a rak ṭhawn lio hrawnghrang i a video pawl ka zoh ah khan cun a hawng hmanh hi sum thum hrawnghrang cu rak si men ve lai ka te e mah tluk hin a lian thang a hawng tum ti pawl kha a khi zei kan ti lai a ṭhawng ding hrim sim hrim si hi ta ti khi ka rak ti len ve i a ṭhawnnak a paihnak pawl zong kha ka rak zoh len ve i cu hnu lei tu khan amah kha dangdang lente celhnak lei khan atu i a pawng ṭan pawl le pawng an khing um tu ning tu khan hoih khan a rak kal i amah nih kan vun hal lai chan pian zong cu a chuak ko rua te ka ruah i ṭhan ah e zei paoh siseh law atu ah ka hun hal bantuk in ani cu a pu le a pa zong he theih cu ka theih pah mi hna an si ko na tein khan atu bantuk te ka hun hal ning te khan Tial Cung Thang kum zeizah in dah kan lai paih hi zei kan ti lai biatak tein na rak i paih cang i kum zeizah na si ah dah kan lai paih ah bual na rak co cang i na ṭhawn na ṭhawn bik kum hi zeizah hrawng ah khan rak si hnga ti tiang khan na hun kan chim khawh cun kan i lawm hnga. Cun bual hi vui zah setset dah na co ve taisawm hi na hmuh cang timi tiang zong khan hun kan chim ve law cun kan pu kan pa le zong kan zong hi um, zei bantuk in dah ṭhawnnak a rak hmu bal ve mi an um maw an ke an um ahcun mah tiang khan na hun kan chim khawh ahcun hun kan chim law tete zong kha hika te hin ka hun in sawm ka biahal a reng deuh i na vun i cinken kho dik maw mah vial cu kho dingin ka vun in sawm lai kan fapa kha. Si a mah bantukin bia bia ṭha ngai na vun kan hal ve ah mati na kan hal ahcun paih hi kanmah chung ta ro ma si tana ka vun ruat ṭhan tu he ka pi pu siseh ka pa le chung lei in ka vun ruat dih ṭhan e ka pu le chung e hin mi ṭhawng bak an si Ka pu Mang Chum hi a ṭhan lio ah a teitu zong an um ve rua lo rak ṭhawng bak. Kanmah khua chungah maw cucun ka pa le chungin Mang Er siseh Awng Ting siseh an chan lio ah rak tei khawh lomi an si. Maw cucun anmah anmah chan ka vun chan ve hna keimah chan lio in ka pai tiangah tu tiangah uh, kanmah chan te cun kanmah chung ca kanmah ca cu kan i zaang kan i zaang ai. Maw cucun ka paihnak paoh ah hin uh, week khat lawng final uh, final ka kai lo si. Mah tan zong cu ka pa he tu tiang bia kan i al lengmang rih tuan tuk kan ka chuahter caah si ka ti. Ka rak i paih ka tein champion si ding in ka rak i tim kai cu. Mah cucun ka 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 tim bantukin week khat lawng final ka kai lo si. Ka pai hi a tlawm pa a tlawm pa e nan uh, champion vui nga ka la rua ka ti. Ka pal lo ahcun. Kum zeizah na si ah khan dah na vun ka thawng bak te na vun i theih cu a si a champion ding hmanh na vun i timh cang cu kum na kum kum zeizah vun si hrawng dah si. Ka hi uh, US kan rak phak ka ti hin uh, kum 13 kum 14 len te ka rak i celh i ka thawng bak ti cu mah mah ti hin ka rak i ruah lamang cang ko. A ka teitu um lai lo ti cu kum 13 kum 14 kum 13 kum 14 ka sin ka rak i ruah cang. Nangmah ṭhirual pawl nih keimah ṭhirual pawl nih hin cun an ka tei bak lai lo ti khan na rak i ruah peng cang tinak. Mah mah lawng cu Lai paih zong ah champion pawl zong a kan tei bak lai lo tiah ka rak i ruah i ka rak i ruah cang. Okay. Siseh tling tukin na vun kan leh i nang ave ah kan leh mi nak reng deuh in le tling deuh na vun ka leh khawh i atu kha apa apa zong kha vun chim lo se hika zong kanmah committee chung i Pu Tawk Cem kha si mu amah zong kha apa zong hi Lai phunpi ni ah bual rak co bal bal ve mi si mah zong kha apa kha vun philh rua ka ti ca mu e ma kha kha apu le pa le chan tiang le atu amah chan tiang in khan a vun chim mi kha kanmah chung ca ko ah hin pai hi a lo ngai a vun timi kha te a vun chim dih taktak te khan a rak lo a rak lo taktak mi cu a si zang a si tak mi kha a si ko caah si ka fapa Tio Cung Thang bia na kan leh mi a ṭha kan i lawm tuk tete kha hun chim ka duh mi si kan fale bia kan hal mi hna tlamtling tein nan ka leh mi cungah ka lawm tutan zong a ho dah timi tu cu ka chim kho bak lo kan Biak Mun Sang si ah Tial Cung Thang si ah Van Ceu Mung si ah a dangdang kan fale vialte an si ah tutan paih lai hi cu zoh lai hi cu ka ngaih bak tete kha hun chim khawh mi si seh law chairman ka lawm tuk kha. Ṭha tuk, ṭha tuk. Tu he kan paih lai he ka van i ngaih chin thluahmah ve. He paihnak kong he pehtlai in mipi vialte rak kan zohmi nan cungah kan i lawm i atu he announce pakhat ka van tuah ṭhan lai. I kan paih cu kan chim bantukin atu thla January ni 18 tuah a si lai. A hmun Missouri ah a si lai. Cucaah cun mipi vialte a hmun ah rat a duhmi paohpaoh hmun ah rat khawh a si, thazaang rak pek khawh a si. Cu lawng si rih loin a hmun nan rat lawng nan rat khawh lo zongah nan inn cia, nan ihkhun cung, nan ṭhutdan cung thadam tein pay per view zoh khawhnak ding kan in tuahpiak hna lai. A zat cu dollar 40 te lawng in a si lai. Cucaah cun mah pay per view cawk kan duh a si ahcun atu thla ni riat January thla ni riat thawk in pay per view kha cawk khawh a si cang lai timi kha van theihter ṭhan kan in duh hna. I atu tiang Rungtlang au thawng ah paih kong he pehtlai in caan a kan pek piaktu hika hin kan Lai paṭhawng si hna seh, kan pa le kan u le nan cungah kan i lawm i pehzulh in caan pek piak van kan zuam rih ko u, lungsau deuh in timi kha hika hin van sawm ṭhan kan van duh hna. Atu he atu nai bia chimmi kha zeitluk in dah a paih referee a thiam tiah cun a bawh bu hna a laimen hna zoh a phangmi si mah tluk cun a thiam. E kan paih bual kaunak ding ah hin paih committee upa pakhat a ka ngamhmi nan paohpaoh nan lut lai i paihbual kan kau lai an ti caah khan atu hi hohmanh an ngamh lo cu keimah chiah dawh ka si cang. Amah he a van chiat cu keimah kan i ton sual cu keimah nih paihbual ka co te ko lai timi kha ka capo maw. Mah ca khan atu he atu tan atu kum 2025 paih cu Holy pa zong aa pai ve lai ti nak si ko he. E atu cu ka hin kan pufung kha tunai kha caan tawi deuh na van lak te atu kha nangmah zong vai ah na sia herhmi vai ah mipi sinah van that na duhmi siseh pakhat khat van chim na duhmi a um a si cun caan kan van in pek. Siseh, fapa caan na van ka pek ṭhan ka lawm tuk. I kei tampi chim ding cu ka ngei lo. Mah belte ka hin kan u bawi Pu Thla Bawi kha saupi a kan ṭhutpi cang i kumkhua lei zong upa si i a celh tuk lem lai lo. Tu tiang na kan ṭhutpi kan i lawm. Cun a pahnihnak ah ka hin kan fa kan nau le nan caan dihlak na kan peknak cungah keimah pumpak zong ka lawm tung tla ang thaw zong kan i lawm ti kha vun chim kan duh. Cun tu tiang mipi dong lo cat lo tein a kan zohmi nan zate cungah kan i lawm i a pahnihnak ah update pakhat te tuzan cu kan lawng in rak kan kiar lai ti lakah ka hin kan naupa Tum Sang Salaing Sang nih dollar 100 na rak rawnmi tlamtling te kan hmuh i comment ah a ṭialmi pakhat te cu ka i kan nau kan fa simi Biak Hmun Sang i a followers rua ka ti Biak Hmun Sang kha atu tein ka dirhkamh e ti si i cucaah cun tha an rak pek bak tinak si i dollar 100 kha cu kanmah Rungtlang au thawng ah Biak Hmun Sang dirhkamhnak ah Rungtlang au thawng ah ka rak sanhmi si ti kha comment a rak ṭialmi si i petu Tum Sang na cung kan i lawm. Biak Hmun Sang na dirhkamh a dang zong rak dirhkamh cio na atu ka hin paṭhawng lawng te kan fale an si Van Ceu Hmung si ah ka han Ṭial Cung Thang si ah te a dangdang aa pai ding mi tu zan ah ṭhut a duh ko nain an i manh lo ruang ah rak ṭhu kho lomi hna zong rak dirhkamh cio hna u. Ticket nan cawk zong kha kan fale nan dirhkamh hna si ram le miphun nan dirhkamh si. Cun pay per view nan cawk zong kha cu ṭhiamṭhiam. I a bik in tuan deuh zong ka chim cang. Kan i timhmi kan target cu zei dah si ti si ahcun ralhrang an ṭhutnak kan Halkha pi kan lak lai timi kha kan i timh si ko caah a lamkip in thazaang chuah cio hna usih. Cun aa pai dingmi kan fale zong Bawipa nih damnak in pe hna seh. Ani le caan a phak tikah aa timmi paohpaoh dam lo ruangah ti si loin i menh lo ruangah ti si loin nan caan zong Bawipa nih menhnak in pe hna seh, damnak zong in pe hna seh. Cucaah cun Missouri ah phan kho dih ding zong in thla kan in campiak hna lai ti kha vun chim chih kan duh i siseh ka bia sau lai ca khan biahal bantukin ka vun duhmi cu ka hin u bawi Pu Thla Bawi kha u bawi kha hal kan duhmi si tuan deuh ah kan phun sang pa nih an halmi na let bak lo i na ken ret ma si na cigarette ma si kan thei lo na rak i paih lio bual na rak co lio i zei bantuk paih in dah thachung nger in maw khel cung chuan in maw vangkhen in maw tovor in maw hei ti bantuk zei khan dah bual na rak co bik mi na rak tei bik hna timi kha pakhatnak ah vun kan let law cuticun a herh sila kan vun pe ṭhan lai sise kha u bawi mah te cu vun kan let hmasa law. Vei a paih ca nih kei hi ke lei vang khen deuh ka hman mi si. Te kha ka mi teinak si. Okay. Siseh kan i lawm. U bawi bak cu halmi lawng bak a chen i vel hlei a ngei bak lo mi a si. Tuzan cu tha ka ngah lo ngai ngai zeiti tha. A si ahcun tuten i kan fale an biachimmi te khan na vun ngei ko si ko. Kan fale ka hin tuzan ah kan ṭhutmi cu pathum an si. Mah hna hi tah kan fale hna hi zei bantuk in dah thazaang pek na duh hna i zei bantuk in dah forhfial bantuk in chim na duhmi si cun chimnak caan kan vun pek ve ṭhan lai. Siseh u bawi kha nangmah. Atu atu mah hna pathum zong cu kei hi paih ngaingai ka zoh bal lo i tutan hin paih cu ka zoh hna lai i vai an pum le an rual zoh le ve rim ah khin an bom le an ban kha lai lei bom le ban cu si lo e ṭin nung pa ko lai kha tutan paih cu rak khawh zong ka rak zuam ve te lai. Okay, okay. Tha tuk kan i lawm. Siseh. Ho dah ho hi dah na zumh bik hna ka bawi? Ho nih dah lak lai tiah na vun zumh? Pazung nih an vun halmi kha. Paih hi cu a pum le ruak khan vei si lo i vei an paih thiam ning nawl deuh ka si. Biak Min Sang kha zum um pa. Okay, Biak Min Sang te. Siseh. Tuzan ah dirkam Biak Hmun Sang cu pahnih ngei cang te seh. Online ah kan zoh mi hna, nan dirkam mi hna rak tial ve u. Kan kan fapa tial cung maw ka hin van ceu mung maw rak chim cio hna u. Pakhat te kan fale pathum kha challenge bantukin an vun tuah rua hna ka ti comment khan nan rel ma rel lo dik. Thawng Lian ti si i naite kan hnulei za rak kan ṭhutpi mi kan fapa i Thawng Lian ka si lai ti ka ruah. Nan kaan chim hlah a hmun bak ah kan i tong hna lai kan i phomh hna lai ti ko kha ni cu tam tuk an chim hlah ati nai challenge ma an tuah hna tuzan i a ṭhu lo mi dik a tuah hna te tuzan ah nan vun dai ngai hna khi mipi an thazaang mipi an cawlcangh hna ding na zei kan ti lai nan thiam pek thiam lo pek zongah vun kan cawlciak vun i hringhro pah u law nan hawi le dang a ra kho lomi zong kha challenge vun kan tuah piak hna ti kha keimah pumpak zong ka hei duh ngai na na ten te asinain nanmah nih nan thiam ve lomi nan kalpi ve mi a si lo a khan cun a har ngai ve te siseh ka bia sau lai ca ti a donghnak bik ah ka hin zalo ka naupa Bawiling kha naite i tlangval in patung ah a vun kan can tak i kan in lawmhpi taktak i amah belte caan sau laklak ah na vun der deuh rua ti kan ruah i te capo ah siseh ka nau pei tlang tla na tuahmi hi vui tampi kan hmuh ve i nangmah zong a rak i pai bal mi na si ve caah US chung i ka in kan u Phun Sang pa i a rak tuahmi paihnak siseh a dangdang an i paimi vialte ah a tlangpi cun naa tel dih men ko lai tiah zumhnak ka ngei i mah ah hin nangmah nih hin tah aho paih hi dah aa dawh bik kan Lai paih ah cun aho hi dah nangmah nih a ṭhawngmi paṭhawng bak cu si tiah na ruahmi kha mah pahnih te cu vun chim law kha vuat chim di kha kei ka biahalnak a donghnak si lai. Siseh kha nau bawi nangmah. Siseh oh hun ka hal cu ta. Keimah ka hmuh ning la vai cu hun chim ve lai i. Dai hi kan ṭuan tawn i hi bantuk te ah kan fal kan nau le pawl an i paih ning he ka hei zoh tawn hna tikah hin an thiam cio. Thiam hi thiam le paih dawh le paih thiam le paih ṭhawn he aa khat lo. Ṭhawn he aa dang. Cun paih dawh aa dang. Paih thiam aa dang. Paih dawh ti cun atu Van Ceu Hmung he a paih aa dawh bak tiah keimah nih cun ka chiahmi si. Cun paih thiam ah hin Lalram ruat kha a thiam bak ka timi si keimah nih ka hmuh ning ahcun. Ṭhawn he thiam he hiti a hrawmhmi aa paih dan ah aa defend dan a si paoh te ah a ṭha bak tak ruahmi ka hmuhmi cun Rung Lian Ceu hi si ko. Mah pathum he keimah nih ka hmuh ning hna cun aw chimtlak vai ah kan Laimi chungah hi cu chim awk tlak an si tiah keimah ka hmuh ning hna si. Cucu keimah ka hi hmuh ning si. Hmailei zongah zeitiang an vai paih lai le an va cawlcang lai cu ka thei lo nain an i celh chung te ah zei kan ti lai tei an rial ning an thinlung an dirhmun anmah an thinlung an thinlung a ṭhawn ning tiang khi zoh chih khan hauh tikah mu hi hna pathum hi cu ka uar bak mi hna an si keimah nih cun cucu si ko lo ma dang vun ka hal mi kha zeidah Ah, si ko. Ka lawm. Siseh kha papa. Tan tam tuk lak sual lai. Papau khan a vun Okay. Papau a vun se update pakhat te kha ka vun chap ta lo lai te. Tunai kha Pu Fung nih khan naa bual khua kha update vun tuah i CDF Hakha dirkamh tu ah hin Hakha peng vialte khua an i tel cun Khrihfabu min tu kan chim lai lo i US ram i Khrihfabu tampi an i tel. Cun Hakha khuachung i sangkip zong khan i tel i tutan ah khan Hakha khuathar sang nih thong 14 le 500 bak an rak rawn ṭhan timi te kha thong kan vun thanh ta lai. Kut vun beng piak ta usih. Kai Pu Zung he an khua bawi si amah pumpak zong vun ṭhu te kan i lawm tuk timi kha Hakha khuathar mipi hna. Hakha khuathar tampi lakah a thomi cun tam lo. Sana te na tho rih lomi zong kha 2025 ah tei kan mak piak rih ko timi te zong kha tawite vun chim ka duh. Cun um si papau kha naman cang i update khan ka vun tuah ta kar lakah ka lawm. Siseh siseh atu he vai ah ka u Phun Sang pa a si rua ka ti. Vai lo ah amah le amah aa zoh lengmang mi keimah zong ka aw ka theih lengmang ko tu hi. Vai caan a kan pek piak tu vialte bia chimmi kan pa le kan u le kan pathawng hna nan cungah kan i lawm. E ka hin kan van dih deng cang e kan van dih tiang kha cu dongh dih dongh tiang van kan hnek i hnek piak la law ko law atu bantukin pau dothlennak caah pumpak in siseh khua in siseh pum thazaang a kan chuahpiaktu vialte nan cungah kan i lawm i tangka tampi khua nih nan rak kan pekmi zong hlotlau lo tein tawlreltu upa zong nih khan an tawlrel lengmang ve ko timi te kha hika hin lawmhnak van chim pah in van peh ṭhan ka van duh ve. I siseh law kai hi Papau chikkhat te mipi lei kha comment ne kan rel piak lo ti kha tam tuk i kan biaruah hlunghlai deuh nak ah van ciang hung kha keimah cu ka vun ka fiang sasai lo atunai kha comment tam nawn rak tial mi um i ukling thang he ne paih lio ah khan a zohtu nih cun kan a tei ko tiah kan ruah ko i ma kha amah nih ta ka tei tiah a ruat ma timi question kha si mah ti cu van let kho hna la ma mah kha tam comment ti kha amah tu kha ukling thang kha tunai kha kan bih ve ca khan te van thei pa tu a se ka te. Okay. Di chang ma atik rua. Se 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 a cheu chim. Adi. Zalo an luan cia mi se tampi chim chu ta lo kan hmuh dih ko e sining khan vi sang ko selo sinan makha apai mi ne ya ka che ka chuah mi kha ado lo ngai kete mipi ca mu keimah zong ka siram lo sinan a chung thilri a cang mi ruang ah khan pe ka chuah mi si ma e a vun be di ka lama pai pai chuah timi hi lu cang hnu chuah timi hi ka siram bak ve lo ka duh ve lo asinain a chung thilri ah thleidannak tete a um ruangah keimah keimah lei in maw mah kha ka chuahmi si mipi zong ngaihthiam ka hal hna e nang ka halmi kha cu a luan cia si chim ding ka ngei lo. Ṭha tuk ṭha tuk. Se kan i lawm thank you. Ṭha tuk a ṭha tuk ya a zei paoh kha atu bantukin thin Kan pu-ang kha kanmah man a kan chawnh maw? Ka van fiang deuh lo. Uh, na aw kha kan thei te lo Na phi na background kha um in nangmah caan si lo keimah nih khan kan rak phih pa lengmang i si ma kha vun i ong than law. On lei tu kha cu on on ngah ti lo phih piak kha cu kan rak phih khawh kanmah nih. A siang a siang lei te kha a siang lei a siang lei te kha na phone kha van tawng la a siang lei te kha. Ani computer si ko. Nga a nga lo. Na ka u phun sang pa a ngah lo ah hin cun vai Audio A U D I O timi te audio te kha vun hmet ko phun sang pa. Tunai kha a background a thang tuk ca khan ka Ngah lo cun na luchin kha vun phoi lo a cuk vun cu. Okay, si ko sa la kan van vai lo pa a caan van kal so mai mo. Kan fale pawl kha zei bantuk dah mipi sin a biacah ding pawl kha papa nang ma na thiam ning van kalpi cang lo. Vai ya ai ka hin keimah kha cu a bia hal ding ka ngei lo. Cucaah cun keimah caan kha atu ka chim dih hin keimah kha ka donghter lai i hika chan hin paih ka hin kan paih committee upa Pu Henry sinah ka apply amah tu nih khan a herh ning in a van kan hruai ṭhan te lai i ka zong hin ka u Phun Sang pa Pu Ang Cung zong kha tlamtlin cang ca khan amah tu zong nih khan a van peh te lai i atu bantukin hika chan hin keimah ka van ṭhut i bia ka chim tik hin mipi vialte nan thi zong kai kho men nan khuaruahhar tuknak ah maw thi kai ding zong si lem lo khuaruahhar ding zong si lo zeicahtiah cun keimah zong zeitindah atu dothlennak ah hin ka si khawh tawk in ram le miphun caah ka cawl khawh ve lai, kaa tel khawh ve lai timi ruahchannak in CDF Hakha zong ah hin a ṭuanmi, aa telmi ka si. Cucaah cun atu bantuk ah paih tuah ding kan i timhmi zong ah hin zei si khom paoh ah paih committee i tuah ko seh ti si tikah paih committee ah an ka telh caah khan atu bantuk hin caan tet in ka ka ṭhu i ka kaa langh venak le bia hna nan sinah ka chimnak ka si. I hmailei caan zongah kan dam paoh ahcun Min Aung Hlaing a thih hlan lo paoh kan miphun dothlennak ah keimah pumpak lawng si loin mipi vialte Laimi phun a simi paoh nih atu bantuk hin lungrual in kan ralhrang he doh usalaw upa kan ṭuan lo ah hruaitu kan ṭuan lo zongah hruaitu hnu zeitindah kan zulh khawh lai tha kan pek khawh lai timi kha kan dihlak lungthin ngei usalaw rian lunglawm tein nuam tein hohmanh zumh lonak um lo tein kan ralpi hi doh lengmang rih ko hna usih timi te kha keimah pumpak zong nih mipi sinah van sawm le van thanh zong kan van duh hna. Hi cucaah cun atu bantukin hmailei caan zongah atu bantuk hin kan rak lengmang rih lai, kan rak lengmang rih lai. Kan paih kan paih a phak hlan tiang papaoh kha paih committee lei in paih kong thawngthat siseh a herhmi vialte thawngthatnak kan rak ngei lengmang rih lai timi kha keimah nih van chim ta ka duhmi siseh law kei ka chim khawhmi mah vial tuzan ah hika hin paih committee upa pakhat a simi Pu Henry sinah ka pek i amah nih a ṭan a ṭha ti ning in a kan hruai lai. Siseh, tuzan baruah cu nuam ngai. Ṭial Cung Thang tu kha dam pah lo e, vun kan chuah tak chung e. A rak kan ṭhutpi kho kan i lawm. Hika zawn hin paih ṭhawng vialte kha nan tling dih. A hlei Pu Bawi Ling zong, sorry, Thla Bawi zong. Hika zawn hin a rak kan thei ciami kanmah Laimi an tampi lai na vun kan telpi kho kan i lawm. Hika hin nan i president zong na caan na vun kan pek i tuzan hi tlamtling ngai e paih kong lawng bak kan ceih len ti paih lawng te kha kan ceih ko e. Paih kong ceih hna cun kut samh mi te zong khan um lai lo ti nan rak um ṭhiamṭhiam. E online comment nan ṭial mi te kha cu nanmah nawl si kan ngeih la ngeih lo kha cu kanmah nawl kha si ve timi zong kha chim ka van duh e. A zei khom si zong ah paih cu si ko lai atu he vendor zaw he paih he an i ngaih ngai cio hna. Kawi Biak sia mah cu cun Thawng Lian sia Thangtu sia an i ngaih bak hna. E Venezo he a mian nga lung ka rak choi lai ti si ko e. Anih he khualtlawn kha ralchia ngai e. Mah khakha anih cu khualtlawn ah hin amah lawng rat kha a ngamh lo deuh kan ti lai cu sinatein atu kha an president pa nih visa ngah ciami vun kawl piak hmuh ahcun rak choi lai kan lai paṭhawng pawl he nan i tong ṭhan lai a zoh nan nuam bak lai timi zong kha chim ka duh i tunai bia nin ruah chung vialte zong kha mah cu kei ka rak tawlrel ve e Pathian nih rem ti ahcun ani le thla phak hlan ah on time bak ah phanh khawh an rak zuam le anmah lei kam khan cun tlamtling cang kanmah lei kam zong tlamtling cang ko e mipi lam hat ah kan caw dingmi zong kha 40 te lawng si ko lai ca na 40 kha paih zoh lawng si loin ram le miphun ca thazaang ka rak chuah ve timi ruahnak lungput he nan rak i zuamnak lai ka hin thawng kan in thanh cia hna cun inntek lei zong kha nan retheih nan thabatnak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei a hlei in hika zawn hin Pu Ang Cung cungah Phunsang pa cungah lunglawmhnak kan ngei na hawi le nangmah he rianṭuanṭi cung zong khan lunglawmhnak tampi kan ngei. E zeitluk hmanh in tawlrel hna usih kan paṭhawng kan fale kan nau le ni paih ṭung lo ah khan cun zeihmanh santlai lo e hika zawn hin Biak Hmun Sang siseh Van Van Cem Hung siseh ka han thawng nga te pawl an rak ṭhu lo tuzan thangtu pawl rak ṭhu lo rak ṭhu lo mi vialte a rak pai ding zong an siah cun Ṭial Cung Thang te hna zong siah mu an zapi tein nan zapi te cung khan lunglawmhnak kan ngei a hlunghlai bak ko lai e Laimi paih he atu he donghnak si bak lai lo Laimi paih he a sungzai chin lai zeicun kum khat hnu kum khat a ṭha chin a hlan kan mah lawng kan rak i paih hna Laimi an rak i paih lio khan nuam ngai ko nan nakan vun i tel nuam chinchin hmailei cun South Korea kan sawm hna lai Japan kan sawm hna lai cun West Africa khan kan mah lai paih a paih bak mi an um e mah zong kan sawm te hna lai cun Kazakhstan khe lai paih bak an i pai ve mah zong khe kan sawm te hna lai rul tu kha thleng nawng mi sum te lai e kanmah chan chung ah hin a si kho rih ko lai tiah zumhnak kan ngei e vai Obama nih chim lengmang bantuk president a ṭuan lio ah dream nan ngei ahcun nan dream vialte tling kho dih te sinan keimah nih capo biatak ka ti tawn ve mi cu if you dream nothing nothing will happen if you dream something something will happen ka ti ve tawn e Kan dream pi kha a tling bak te lai tiah zumhnak kan ngei i Laimi zong he atu nak kan paih he kan thiam chin lai kan ṭhawng chin lai. Tuzan caan ah kan ngaimi vialte nan cung kan lawm timi zong kha chim ka duh. Cun puzung zong a hnupi ah hika cun hin na rak kan luh na rak kan luh hnawh ṭhan i kan i lawm. E Van Ceu Hmung kha khaman an rak halmi pakhat te kha na vun kan leh tak na lai donghnak si cang lai e. Uh, Ukling Thang han in i paih lio ah khan kan rak in zoh cio hna i mah khakha nangmah nih zeitin dah na hmuh ning si ka tei ko tiah man na ruah a ka tei tiah dah na ruah Tunai kan hal cang tunai kan hal cang. Ah okay kha siseh ka rak chawt ka si te sorry man ngai thiam dih cang si cang rak hal mi kha rak hal tu hna zong nih khan nan rak ngaih ko lai tiah ruahnak ngai kan donghnak lei a si cang lai caah khan chim ding tete um mi sia cun kei chim ka duh rih timi kha Kei pakhat te hal ka duh eh Pu Bawi Ling kha. Okay pahnih nan um rih pahnih nan um rih eh. Vei kha siseh Pu Siang kha si ma siseh cun a dih in Phun Sang pa si lai eh makhan a donghnak thlacamnak si lai kan ngol cang lai kan i lawm. Si Pu Bawi Ling kha tunai vun chimmi kha ka vun du ya ma kha vun lang kha lo a lang khawh lo zong kha Pu Zung le Pu Ang zong na kan toi tete ka le ta se ti ka duh. A ruang cu atu i vawlei cung pi a buaimi kanmah Kawlram zong kan buai dihmi hi a fair lomi Uktu hna nih a dik lomi an ṭanh ruangah an duhmi ṭanhhlei an neih ruangah vawlei cungpi a buaimi si. Ni ah hin mu atu bantukin pei atu nai Pu Bawi Ling vun chimmi khan ka uar ngai amah i referee vun ṭuannak sullam te kha a hmuh tonmi tete ah khan a dik lomi um ca khan keimah tal dingmi thil tuah ning timi lungput he ṭanmi kha ka uar tuk ma kha tu lio dothlennak kan timi Spring Revolution kan ti lamang mi pau dothlennak kan timi ma kha aa thokmi si nihin i kan tuahmi hi mu. I bawi nih a bawi lomi thil ti khomi nih thil ti kho lomi phaisa nei nih sifakmi kan thleidan duh paoh in a kan tuah caah hin tu bantukin mipi nih kan celh ti lo ta kan puahmi khi si. Hi mah ca cun Lai peih ti cu Laimi aa thei ko mi a si ko mi atu US atu te Pu Bawi Ling zong vun hal ka duhmi cu US na phak hnu ah hin tah atu bantukin peitlang tla tu hi a fair lo mi hi an tuah pa ma min chim cu hau lem lo mu an ton mi na tong pa hna ma timi te kha vin hal ngai ka duh a ruang cu atu le US kan president pi Joe Biden pi hman he naya a fapa sual tak theih ko mi bak kha ei thla ko cu mu he ti bantuk a si minung sinak hin mah le chungkhat mah le pengtlang mah le team hi cu lungza rak fak ko rua i puang zong he amah party deuh minung he ṭanh he nei kho men puzung zong he nei kho men an si. Nihin ni ah hin ta atu luan mi kum khat kum hnih ah hin ta kan ṭha deuh tiah na ruat ma paitang ta pawl cawlcanghnak tete cun bida ai ṭhumi tiang khin te atu ci video hna khin an hei chat thu a caan ah cun an va zoh thulh ko na tiin na lungtling ma a luan mi kum khat kum hnih i paitlang ta pawl le bidan pawl ṭuan mi dan lung vun tling thluahmah ma timi te kha tawite vun chim ka duh vun hal ka duh ngai ka thinlung ah a vun um ngai ka lo. Se chairman ka ka lawm na vun ka hal caah mi hi ti vun chim e lungtlin lo nak vun chim khi ka duh tuk lo nain sinain keimah nih ka hi hmuh tawk le ka ṭhut dir ning e ka hi hmuh ning cun ka tampi kan ṭhangcho ti khi cu ka hmuh lai lei ah kan rak i paih lio ah lai lei cun keimi ka rak i pai dok keimi nih vui nga ka lak vui khat teng lo a bok nang teng teng ma cu cu pa mang chum khi dai lu chi rak se mang chum ni cu moi ling le vui khat tai rak ti lai lei cu an rian tuan ning se kha a si kho bak lo ma bantuk kha cu ti khe ka hei ruat keimi hmanh kha ka nuam ti lo aw bantuk khan a um e ka zong hin Khiti pumpak in cun tlamtlin lonak lei si loin minung pumpak cio in aho paoh kan tlin lonak tampi um ee. Kan ṭhangcho ngai ti cu ka hmuh. Mah chung hin keimah nih ka ruah ning ahcun miti tu hin ka ruah. Dai a ṭuanmi hi hiti anmah nih an ṭuan hin tlam a tling ngai ti ka hmuhmi cu. Mati tu khin in let ning law ti ka duh ee. Keimah zong ka si khawh tawng kaa zuam. Keimah zong cu ka va cawlcang ve. Ka cawlcanghnak tete ah sualnak kha a tam tuk ka ngei lem lo. Cun mah khi tu ah khan ka hei hmuhmi a pumpak tu in khan tikhin van chim ko ning law tu kha ka a ummi ko bawi peng pa Mawng Zui Pu Zung Hnin kha makha kha le khuanun ah kan u Thin Hre Mah hi dai an ṭuan hi ṭha te a le dai an tlaih hin cun paih hi hna a hnok tuk lo ta ka ruah. Cun keimah kan pathum e ti te kan tlaih hin cun hna hnok tuk lo ti hi ka hmuh ning si keimah ka hmuh ning ahcun. E kan thinlung ah khakha a ummi cu mi ṭanhnak kan ngei lo ti kha a lang mi khi a si kanmah rian khi. Zeimaw tete khi cu kan a zapi te kan ngeih lo zongah khan minung cu rak ruah sual mi khi um khawh khi si mu. I kha bantuk khan thil a um tu ning tu kha kai hmu e. Ṭhancho tu cu kan ṭhangcho tuk. Asinain dai kan ṭuan tikah khan tahchunhnak ah kan thinlung tein ai pa hi cuti kan mah pehtlai deuh ma bantuk pawl ṭanhnak kan ngeih si cun mah kha a zei zawn te khin a hung lang sual tawn mi kha um tawn. Hi cu ngaih bak lo ding ti khi ka ka chim zungzal mi khi si kei min hin cun ka u le zong ah ka hmuh mi hna cun mah hna kha an cawlcanghnak ah ah hi cu mi ṭanh an ngei lo ti ka hmuh cun an hmuh ning zong la cuti an bei mi zong khin tampi hnahnawhnak um lo ti khi ka ruah mi si. Cutu cu zei kan ti lai keimah ka hi hmuh ning a si caah maw keimah ka hmuh ning si caah palh zong ka palh kho mi si. Ṭhancho tu cun kan ṭhangcho ngaingai. I ti ning te kan kal i a hnu kanmah hnu i a rak ṭuanmi dai a ṭuanmi pawl zong nih hin mah bantuk te thinlung te ngei te i aa ṭuan a si cun kan ṭhanchonak ding ca i a lente aa celhmi aa nuam tein i celh khawhnak ding ca ti te thinlung kan ngei kan ṭuan a si cun tlam a tling ngai ko lai ti khin hmailei zong khan ruahchannak nganpi khi ka ngei ti khan ṭuan kho cio te hna usih ti zong kha sawm kho nih duh chap mi hna seh. Tlamtling maw tlamtling lo dik mah vial Tha tuk tha tuk kaa lawm tuk siseh hmailei ah se tu i a bochan deuhmi tlangtla mi bochan mi referee tuan mi cu nan van tling pah i dangdang cio zong nih kha bantuk kha tlamtling thluahmah sal a zohtu ca zong te pay per view phaisa bak in vun cawk mi si hmailei zong ah an tuah chin thluahmah le cun tutan i kan tuah mi te a si sawh si lo timi te kha mipi zong nih kan ruah piak u zei kan ti lai kan dothlennak caah zei kan tel pi tuk mi si cun cu hlan in tuah tawn bantuk in taisawm tha tein kan tuah ve cu hlan i pei an tuah tawn ni an belt ti kha te kha bantuk te standard te kan tuah ve tha tein cun official te kan tuah mi si cun kanmah team zong hi registration tha tein US ram ah tuah mi kan si non profit kan si a tuanbia um te lai tha tein te cun tunai biak koi biak na chim bantuk khan nan mah le tuanbia cio zong ah khan belt panga ngah mi ne paruk ngah nak pasarih ne pariat ngah nak zong si tuanbia historic pakhat cu si ko lai timi te zong kha vun chim ka duh i mipi pawl zong kha pay per view hi tha na re din cawk cia khawh si a lai vun cawk kha i hnawh saram hi cawk ti bantuk kha um kho ma caah cun nan i cawk cia khan cun a lai te kha click te lawng kho si lai timi te kha vun chap ka duh i a lai zong ani zong cawk khawh si te lai timi te kha tlawmpal te vun chap ka duh ka lawm siseh Pu Henry thank you. Siseh nan biahalnak nan bialehnak ngaih nuam e atu cu phunsang pa seh law a dih in biak sang kha donghnak in vun hal le makhan tuzan cu mah vial cu si lai. Ka u phunsang pa kha sorry zaangfah tein pay per view cawknak te kha van kan thanh piak chih te please kan phiat kha. Siseh. Ah, ka lawm zeicahtiah keimah ka vun i sawhmi a ruang kha tihin si. A comment chung i tete zong kha ka hei hmuh pah i mah caan leh awk a herhmi te um rua tiah ka ruah pakhat. Pahnihnak ah Van Ceu Hmung hi Missouri rat paoh ah hin kan ka inn a tlungmi si i bia ka hal manh lo tuan ah khan makha ka sia herh. Cun Biak Hmun Sang hi Laitlang a tlunnak kong kha tlawmte hal ka duh. Mah ka hal hna hlan ah comment te ah khan a herh ngai rua tiah ka ruah ruangah zatlang paih kha a um lai. Zatlang paih kha suimilam 12 bang kan thawk lai. Bualco kha taisawm zong a um i ṭhawn man laksawng zong um te lai ti kha vui dang WPC kan tuah ning kel te si dih ko lai ti kha mipi sinah thawngthanh kan duh hna. Cun laksawng kong kha cu kan chim ti lai lo i Van Ceu Hmung hi voi ah hal ka duhmi cu Laitlang ah tlung bal lo hna ka a kal cang. I kan ram atu i kan tuk cuahmah atu kan chim zong hi kan tuk cuahmah mi hi kan tei lai i ram a ṭhat le cangka in ka tlung lai i Laitlang pasal pawl he ka va pai ve hna lai tiah chunmang na ngei maw ti kha a vun hal ta kan duh. Ah, ka lawm. Ka duh bak mi si. Ah, a ruang cu Rung Lian Ceu a tlung cang, Biak Hmun Sang a tlung i e zoh awk tlak lo ka si. A ruang cu an voih kha aa zei ka ti lai aa dang tuk. E ka duhmi kha cu an chim tawnmi cu skill khi kan ngei ti. Asinain an ngam ahcun ka weight zong kaa thlak ko lai. 170 khan cun 170 kaa thlak lai i amah weight te khan skill skill ṭhuat khi ka ngamh ko hna. A ruang cu zei ka ti lai keimah i pawng tampi va kal i va mi va thai sawh kha mah kha cu a fair lo te ka ruah mu. E kai duh nak khan an ngam ahcun skill ka ngamh bak ve hna. Thazaang zong ka ngamh hna. E caan ṭha mu cun mah tiang kha ka ngamh. Ṭha tuk. Zeicahtiah atu kha Biak Sang le Rung Lian Ceu cu an ngan tuk ah thai na an nan va thai mi hna pei si ko cu kei cu paih thiamnak bak zong ka va zuam ngam hna ti cu mu. Makhate kha hohmanh nih nan hal bal lo i ka lung a tang tuk i makha vun tenh ka duh. Asin Biak Hmun Sang nangmah caan siseh law Laitlang na tlun lio ah khan vui dang ah an in hal bal ma hal bal lo cu ka thei lo nain keimah nih ka theih lo bia si lai i a zeite kha naa nuamh bik Laitlang na tlun lio paih na tlun lio ah khan paih lawng si lo na tlun lennak na zei paoh zeidah naa nuamh bik mi te si vun kan chim ta kho lo. Aw na phih. Oh. Oh, okay. Si mah bia te mah bia te na mun ka hal i a ṭha ngai te. Kei ka tun lio kha Kawlram kha a ṭhat lio si, a ṭhancho lio pi si mu. A nuam bak Rangoon zong kha ṭhangcho Laitlang hrim kha a rak i dang tuk cang. Hakha Vontum ong an tama mah bawlung kun chung paih ca a dang ko huham hrim ka rak dang. I a zoh mi zong kha a thong a thong leng an si tikah phundang pi khan a feeling kha um kan ti cu. Nungak zong an tam i tlangval zong an tam. Tlangval ca hrim cun nungak an tam i paih nuam. E, ka US sin cun nungak an um tuk lo e a feeling te kha vun dang ve mu patun sang zong kha nungak cu kan duh ṭhiamṭhiam cu chim duh mi cu capo hoi si lo mu cu. Uh, Laitlang cun an tlun khawh cun ṭha. Na balte kan weight kha a dang deuh. Atu a ceu hmanh khi 180 si va tlung sila 180 cun a rit deuh i la anih lei khi a tam bik cu 150 160 70 hi atu cun an um pah cang ko hnga te weight mah pah ve cang e. Nan zan hi cung cun an har. Keimah ha final a pai mi pa kha pong zan hi hrawng si rua te ka palh lo cun kei kha mah kha pong zan hi la pong ruk hrawng si ve. E na balte Bawi Hlei Sang timi khuathar pa khi Vancung mung he tong hna seh chim awk an ṭha tuk lo. A defense ṭha tuk anih cu a paih hrim kha thiammi si a thazaang zong ṭha. A khan zong kha a ceu caan si ve la na caan ah an khan kha online khin cun video cun aa thei tuk lo i a hmemi cu lo natein a leng cu a ngan ngai ve mah kha. A ceu he na caan i zoh an nuam hnga. I hmailei ram ṭhat tikah cun a ceu zong an tlun khawh cun kan duh piak ngai. Laitlang bualco cu aa dang. I Laitlang i bualco mi hi Hakha co mi cu Runglian le Kem lawng kan si rua tu ka ramdang a ṭhang mi mu. Ukling bal te kha nih kha Thantlang ah a pai Hakha kha a pai man lo e. I keimah zong paih hi uh, hmailei zong khin a saupi a pai kho ding mi ka si tuk lo natein ka za cang ko tiah ka ruah. Laitlang ah bual ka, ka co cang i ka lungsi cang ko. Hmailei ah tuanbia pakhat ah a nganpi ṭial awk ngei cang i si ka bia lehmi a kheng ma dik. Se ka lawm ka lawm mm, ka lawm kha Pu Henry nangmah ka lim. Siseh law US United States citizen bak Van Ceu Hmung he Biak Hmun Sang an in si cang e. Atu cu vei bak mithmai zoh lo tein bia kan i hal hna lai. Zeicahtiah cun USA ka uar ngaimi hna cu macu na tuah ma cun tuah tuah lo in tuah lo bak. Nu zong khi va na ngei hlan tlangval na ngei vai ngei vai pazat panga sum panga paruk sum paruk a piat in chim maka. Cucu mithmai zoh lo tein nan chim lai nan pahnih kan hal hna lai. Eh nan question kha khat bak lai. Nan phit mi kha cu aa dang kho mu. Cucaah cun paih tlang tla hi ka hin phuzung zong um. Cun vei ka hin Bawiling zong um. Cun Phunsang pa Angcung zong um e. Pu Angcung zong. Nan pahnih in Van Ceu Hmung siseh, Biak Hmun Sang siseh, hramthawk tein nan pai tutiang nan i pai. Paih zoh tik paohpaoh ah khin a zohtu pawl nih khin paih tlangtla khi mi khi a fair deuh, fair lo deuh, a ṭia deuh, ṭia lo deuh timi khi an chim mi ka hna nih tam ngai theih ma kha. Kei zong cu paih cu zoh pah lengmang ve cu mu. Mah pa cun mah ca cun Biak Hmun Sang ka hal hmasat lai. Lai paih tlangtla hin hodah a fair, hodah fair lo timi kha na hmuh ning te bak na chim lai. Kha Biak Hmun Sang caan. Si kei he ka paihnak caan sau ngai cang i NAPC zong ah paimi si. Uh, WPC zong ah paimi ka si. Ka he kan pa zung hin zong kha ṭuan lio ka rak pai bal ve. Ka lungtlin lonak te cu mah zong ka rak chim pah ṭheo tawn hna na mu. E matihin ka zoh tikah hin WPC khi paih tlang tla a ṭuanmi khi annih cu kum fatin te na khat tiah ka ruah. I ru zong khan a fiang ngai. NAPC khi an ṭuan dan khi tlawmpal te minung khi an cawh tuk hna. I emergency in paih tlang tla an lak chom lengmang hna. Kan ti te hoi nang cun. Mah kha emergency an lak tikah a ṭuanmi zong kha an mawh ve lo. A ruang cu emergency tikah thil te kha caan cun an palhnak um pah ṭheo. WPC zong an palh ve ko a caan ahcun natein kem ka hmuh ning cun nihin ni tiang hin cun WPC an ṭuan dan hi a fek bik ko rua tiah ka ruah. Annih cu emergency mi an la bal lo i paih a ṭuan dingmi paih tlangtla a ṭuan dingmi khi thlakhat thlan-hnih cutin an chimh hna i a ṭuanmi lawngte an si. NAPC balte khi annih khi emergency deuh in mi an lak. Tin ka hmuhnak si ma kha keimah hmuhnak mu keimah opinion si. Siseh atu cu mah lila kha mah question the same question kha van ceu mung caan si lai. Amah nih hmuh ning te bak si ve lai. Okay. Kei kei ka hmuh ning ahcun uh, state khin an dang cio hna. State fa deuh khi cu uh, thleidannak cu an ngei bak te khi ka hmuh ko. Uh, state fa deuh mi bu. In, Indiana tu hi cu zei ka ti lai paih ngan tuahmi sa khin pay per view he live thlahmi sa khin paih tang tla cu a fair in ka hmuh ko hna. A chung lutmi khi cu mu an hmuh ning te khi an chim te ka ruah ko. E uh, Indiana kha cu an Nepal khan cun mawhchiat in si. State dang kha cu zei ka ti lai theihmi si lo cu. E, Indiana tu khi cu paih tang tla hmanh khi an biapi tuk a ruang cu an min a chia kho. Uh, khi pakhat khi a cang khomi si. Mah ruang khin Pehtlang tlak ah paih chung ah khin cun fair te khin an tuah ko rua te ka ruah. Asinain an baumi khi cu uh, zei ka ti lai live an thla i uh, khi review hna tuahmi mu uh, tah dang ka ṭhat lo i va zoh te pawl kha cu phundang e a chung kan i paih lio khan cun Indiana ka, ka Indiana i paih tang ta ṭuanmi hi cu fair tein an ṭuan dih ko rua te ka ruah. A cheu pawl khi nei deuh in kan i theimi an um. Asinain khin kan i paih khin thleidannak khi ka hmu theng lo. An hmuh ning tein chim ko. Siseh, kan i lawm. Kan i lawm ngai e. Biak Hmun Sang kha siseh, Hakha tlun lio kha ka zoh ve ma kha. Ukling Ukling Thang an tlung ṭi. Zei ruang dah Ukling Thang kha Thantlang ka le nang kha zei ruang dah Hakha an um timi kha i ton man nan ṭih silole USA nan i chim cia ma? A nang Thantlang kal law kei Hakha silole kei Thantlang kal cu nang Hakha te nan i chim cia ma silole nan va choi dah mati khan nang Hakha na pei ani Thantlang a pei timi kha. Lalo kan chim cia lo amah zong Thantlang a duh deuh si ve le cu kei cu ka kal hlan ka kal hlan hrim khin Hakha i bawl tak ka duh ruang khan Hakha ka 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 kal mi kha si. Kei cu kum khat plan planning rak suai cang mu. Hakha ka duh ruang khan Hakha ka pai. Okay. Cun Hakha nih ni paih lio khan pakhat pa kha a min cu ka thei ti lo na vun i tlai i Khri aa tlaih manh rua ka ti ma kha ka palh lo ahcun. Mah kha kha pei i tlang thlan i kan hmu manh ti lo. Kha Biak Hmun Sang na song ṭum an i ti na ṭum bak ve lo ma kha. Kan in zoh ko hna ma kha kha vun kan shin piah ta. Si uh, zatlang paih si ma kha atu boi boi hlei sang ka timi kha si amah khan in a pai ani kha hri hri rak ka tlaih ve. O hri tlaih te zong cu a pai mi cu a zer cu hau ve na te khan a pai mi nih khan cun a duh paoh cu tuah ding kha si ko. Na balte a chung a ṭuan mi nih khan a ngah lo ti khin cun a ngah lo ti ding kha chim ding si. Mah lio i daing a rak ṭuan mi pa kha zeidek si mipi hmai khap ti rua lo a kha hri kha a tlaih kha theih ko e ka timi cu ya ka pa camera hi zoh ṭhan ngah lo ma hri a tlaih mi na theih ko na bu e ka ti. Kan nih Hakha cu camera kan zoh lo ka ti. Video kan zoh lo ka ti. Kan a ta ṭhan mi cu uh, mate khan paih kha dihter hlah ding khuathar mi mi hmai ka khap hnga ma ka ti. Ka chim um cu ya pai kan tuah ko tung cun zeidah mi hmai kha le kha lo awk cu mi a fair ning tin kal ding ko saloma ti ka hei ruat i mu natin amah zong kha mipi hmai kha lo lawng si ve ngai lai tlang cu pai cung chuah hnu khin thong le phom tuk kha a rak tam tuk ve hlan lio cun zong kha so ve min mi si na ti khan boi hi zong kha a thaizing khan pai than e sing kho khan ka dei than ko ka lung si ko i boi hi zong kha ko hal he lo hri tlai hri tlai rong khan amah zong tu tiang he kan pe tlai ko e kan hei chon lengmang ko e chim duh mi cu lentecelh hi cu i huatnak si lo e mu mah le mah dawtnak tu khan ser ding si tiah ka ruah hri aa va tlaih zong khan khi a thaizing ta khan cun va huat lo in khan hawikom sernak tu khan kan hman kha ṭha. Siseh kan i lawm. Eh online tete ah khan nan comment tete khan rak rel pah eh. Anih nan sawm lo anih i pai selaw ti kha nan chim len hna ma kan sawm dih hna. Kan sawm Lai paṭhawng kan sawm lomi hna um lo sawm dih hna zapi ten. Ram le miphun dawmi rak ka pai deuh. Cun ka ṭhawng bak ka sehchiah bak tutan ka paih zong mi ka tei ko le timi rak ka pai deuh ti hna an i paih lomi kha cu pakhatnak ah an ngamh lo seh pahnihnak ah an i manh lo seh mah pahnih khan pakhat seh mah ca khan kan sawm dih ko hna timi kha thawng an in thanh hna an i paih lomi kha cun mah nawl seh an i manh lo ruang maw seh an ngamh lo ruang mah pahnih ah khan pakhat si ko timi kha chim ka vun duh e tu cu Phun Sang pa le Pu Siang kha Pu Siang nih khan vei kha kan pay per view kong te kha vun that lam cun kan donghnak ah Pu Zung nih thla kan cam piak lai kan i lawm. Che puang nang le kan vun than ko. Comment na ka til ei. Na aw kha na aw kha na aw te kha vun ram ta. Nga lo nga lo. Uh, papa nang le kan vun than ko. Eh nga cang nga cang papuang nga cang. Ah hello. Thiam cang thiam cang. Ti oh. Thiam cang. Ah tutan pay per view hi WPC nih rak hman zungzal mi website kha si lai i a cawk zia nan thiam tuk bik mi kha si lai. Cun pay per view kan tuah chungah a man fawi bik zong a si lai. Cun miphun vialte caah ah miphun kan dothlennak caah a si fawn lai caah i share piak i share piak kha zei kan ti hnga tutan cu kan tuah piak hlah u ti kha hmasa bik ah ah kan nawl hna keimah pumpak zong in zeicahtiah kan paih a ṭhan khawh lonak le kan miphun a ṭhan khawh lonak cu share a herhnak ruang share loin a herh lonak hi share kan thiam tuk ruang le pakhat le pakhat cungah dawtnak kan ngei ka ti lai maw hawikom va pek thulh la khuami va pek thulh kan hman tuk ruang ah hin kan paih a ṭhan khawh lonak si ti zong hi vun peh chih ka duh tutan ah kan pay per view cawknak cu www.chinhill.net si lai ti kha ah nan a caw cia nih cun nan thiam cia dih kha si nan phone la nan computer nih khan a bai hat cia mi kha si ko ti zong kha ah vun chim chih ka duh e pel lo ten rak kan caw u cun kan paih kong ha thawng thanh ka duh mi simlam hlei ni in zatlang kan thawk lai Cun kan dirhmun kan zoh lai i zan ah program pakhat um caah khan suimilam zeizat tiang dah uh, zatlang si lai ti cu kan thei rih lo. Ani ah kan in thanh te hna lai. Mah dih khan middleweight si lai, cun heavyweight si lai. Kan i paih lai tiang kha minung 16 tiang middleweight ca, uh, min pek khawh si lai i heavyweight zong minung 16 tiang kan on timi kha uh, vun chim chih ka duh. Cun ani ah kan i tong hna lai. Cun Missouri cu nan ra lai i zawngṭah nang kan thaw deuh. An lem bak hna lai. Van Ce Hmung he lem tuk cang kum khat ah vui khat paih kan tuah hmanh ah vui hnih te hna ra cang. Ka hei chim duhmi cu Missouri cu kan i nuam. Mi tlawmte kan sinah kan i nuam. Khuanu khuapa zong khua an hngal ko ti kha. Cun a tangmi Missouri, Arkansas, Oklahoma kan zapi tein hmunkhat te ah kuttum pakhat bang dirṭi dingin ka han ka vun sawm ṭhan hna. Pathian nih a kan pekmi thluachuah zeimawzat ar in kan ummi kan rianṭuanmi chungin kutsamh kha nizan ti ni ah Arkansas inn sarih inn riat ka va kal i lunglawm tein tangka nan vun chuahmi ka hmuh tikah nan mithmai a ṭha tangka dollar zeimawzat nan kan pek lawng si loin ani zong a rak i tel rih u ti kha rak tenh hram u ti kha ka vun sawm chih hna. Thaizing kip tu lei in Salom Spring lei ah ka kal lai. Kha zong kha zei kan ti hnga dah tlun in rak ka on u law keimah ca si loin kan miphun dothlennak a si ti kha vun chim chih ka duh. Ka rat tikah mithmai panh tein check te he rak ka ṭinter hram u ti zong kha ka han ka vun in nawl hna. Mah li cun Missouri chungah caan ka rem tikah Missouri chungah ka vak ṭhan lai. Missouri zong kha Arkansas lawng maw nichuahlei nichuahlei Arkansas lawng ma mirum na ti lengmang hna. Missouri hi mi hmasa kan si mirum kan si tinak lungthin he kutsamh a let bak kutsamh dingah kan sawm ṭhiamṭhiam hna tiin ka bia ka donghter. A caan ah kan thawng kan rak thanh ṭhan te lai. Ka lawm tuk tiin ka bia ka donghter. Tampi ka lawm. Siseh pakhat kan philh mi te papau kha vei kha vun tan chih ve lucky draw kong kha. Alo siseh lucky draw hi ya that lengmang that lengmang si ko e. Atu bantukin kan thokka kan van chim bantukin lucky draw hi 2000 te lawng kan print 2000 te lawng mah 2000 te lawng hmat cu kan miphun dothlennak ca te kan hlaihter sual a si ahcun a zeihmat kha phaisa kan hmuh ding a um lo ca khan 2000 te cu a ran khawh cun keimah ka ting sual lai lo ti ruahchannak bak kha ruah chih bu tein CDF Hakha dirkamnak kha kan lucky draw te cu rak kan bawm u cun 50 te lawng si lai. Mah lucky draw hi nan cawk ruangah khan paih kha nan zoh kho hlei lai lo. Lucky draw nan cawk zongah paih zoh nan duh rih ahcun pay per view dollar 40 te lawng khan cawk khawh ṭhiamṭhiam a si ko lai. Pay per view na cawk ruangah khan lucky draw kha na pauh kho hlei lai lo timi te kha mipi sinah van thanh kan duh hna. A ruang cu kan cawh lonak hnga ding ah maw hi kan lucky draw hi hika hin nan rak hmuh bantuk nan theih cia bantukin hika hin phun nga paoh khawh si culawng si loin kan nu le hna nih dothlennak ah kannih zong thazaang kan chuah ve lucky draw ah kan kan thazaang kan chuah ve lai an ti. JNC collection nih a pu thil a kan hlut mah zong cu nan pauh ṭhiamṭhiam lai ticket ah aa tel lo cun Holy nu Holy nu a thei lo nan um sual ah keimah ka darling nih lai one set a kan hlut mah zong cu lucky draw a cawmi paohpaoh nih vanṭha laksawng paoh khawh si lai timi kha mipi sinah van theihter ṭhan kan duh hna. Mah phun nga lawng a si loin JNC collection le Holy nu nih a hlutmi kha lucky draw ah khan nan rak pauh chih te lai timi kha mipi sinah van that ṭhan kan duh hna. I lucky mah kan lucky draw hi paih kan tuah ni tiang paih kan tuah zan ah mah hi release kan tuah lai ca khan mah ni January thla ni 18 tiang khi cawk khawh si ko lai timi kha cawknak a thei lo nan um sual ah CDF Hakha EC upa papoh a si ah nan khua chairman khua kip nan khua chairman kha rak hal hna u law mah nih khan upa te sinah anmah nih an zuar lo zongah upa te sinah cun mah lawng si loin keimah Holy pa Pau Lam Piak sinah hin zeitik paoh ah chun zan nan ni manh caan paohpaoh ah phone chawnh le messenger in cakuat thawng hal khawh ka si timi kha mipi sinah van theihter kan van duh hna cu lawng si rih loin hika hin NA president nih a chim bantuk khan dothlennak caah zeite tal hi dah phaisa hi kan kan kawl khawh lai tiah hoodie angki Laiholh cun angki lum lukhuh te angki lum se lukhuh kha Nike brand makha kha kan tuah. Mah zong cu thaizing kip tu thla ni riat hin cawk khawh si. I CDF Hakha thazaang pek pah zong a si. Angki lum atu lio khuasik ah Nike angki lum i hruk pah zong si. Cu ahcun a angki kha an vai ah zei color a color aa dawh tuk a chuak thar te atu fawinak cun Kia motor a chuak thar bantuk color te ka si cun hika zawn a tlang te ah hin hi kan hmu lai kan hmu lai i logo khi mak mak khi CDF Hakha logo khi ka hin kan benh maka kha pakhat ah 100 in mipi sin mipi nih cawk khawh si zun 100 te lawng kan tuah maw i ka cawk te ko la a kan zawrh tik an nan ti sual ahcun Hika hin CDF Hakha EC upa vialte nih an in lak kan dih hna lai. Kannih cu mipi nih na kan cawk lo ahcun EC kha automatic in i phawt i phaisa liam kha si ko. Cu lawng si lo cun a collar a ngeimi T-shirt kha kan tuah zun 30 te lawng si. Mah kha dollar 50 i a pahnih nan cawk ahcun dollar 150 te lawng in kan in pek hna lai timi kha mah zong cu van that chih kan van duh hna. Cu via siseh law nidang hmaizarh ah hmaizarh ah update tuah pah siseh law cun kan paṭhawng pawl si zong ah ka hin upa ṭhu kho vial hmaizarh ah update tuah pah in kan rak ṭhu ṭhan te lai. Mah vial cu ka chim khawh tawk siseh law Pu Henry na cungah ka lawm. Siseh, nan thanhmi tlamtling tuk hringhran kan i lawm i a hlei in Nabual tefa nih thongkua nan rak hlutmi siseh, cun Hakha khuatar nih thonghlei li le zanga tlamtling tein kan rak hmuh i zanghlei cawnmi vialte nan zapi te cungah kan i lawm. Pathian nih thluachuah pe dih ko hna seh. Pu Zung zong hika hin khuathar khuabawi bak si nih hi anih he ngakchiat tein atu tiang he ka theihmi si vai US a phanh hun biatak tein Pathian lei ah aa pe aa mermi si pastor bantuk si tu he chat chairman hna ṭuan cu lahkhah lo bang ṭuan min si Pathian rian ṭuan tu tak ah ka ruahmi si cucaah cun tuzan le thlacam kan vun fialnak zong he amah si ruangah si lo khan khuathar a si ruang le zunghnin a si ruangah si lo an chat chairman hna a vun kan ṭuan piakmi kha kan i lawm tuk e thla her kan cam piak seh ti nak cang vun fialmi si amah nih thla kan cam piak lai kan i lawm. Ka pu Bawi kha a donghnak lei chim awk hna vun ngei ve hnga maw? Henry. A donghnak chim ding kha a duhmi paoh ka vun thliar u ti khan pahnih nih nan vun thliar e. A um ahcun chim khawh si ko. Pu Bawi kha vun bia vun cah ta hna law donghnak ah cun thla ka vun cam lai. Mi ka pu Bawi he Pu Thla Bawi si mu Hakha khuathar se tuan ah khan an vun theih lo sual ruang hlan lio paṭhawng taktak a rak si ve. Amah hi tu hi upa lei si cang i dam pah lo caah hin a hmurka a tlawm i si. Amah hi tampi chim awk zong ngei ko lai nain tu hi a vun chim lo bia tu si te amah nih donghnak lei tu ah khan a siaherhmi vun chim ta seh law cun kan donghnak ah keimah nih thla ka vun cam le mu. Paih lei i rian nan hun ṭuannak ah siseh, Lai lei kan fanau le nan dirkamhnak hna siseh, Pathian nih lam in hruai chin lengmang ko hna seh. Nan rianṭuannak kan lawmhpi tuk hna. Ka lawm. Ke siseh kha kan i lawm tuk sin Pathian sin thla kan cam hna lai. Hallelujah a lian ngan bik cungnung bik kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na cungah kan i lawm i na min thangṭhat um ko seh. Tuchun Bawipa na thawh ṭhan ni ni thiang sunglawi hna zong dam tein lunglawm tein caan Bawipa kan hman hnu nangmah kan in thangṭhat hnu pin lei zongah tuzan caan ah hika zawn hmun ah Bawipa ka Pathian kan ram le kan miphun dothlennak he pehtlai in Bawipa Hakha CDF Supporter nih Bawipa timhtuahnak a ngeihmi kan Lai paihnak in Bawipa ka Pathian i timhmi vialte hna hi a hramthawk ah nangmah kan in hal i nangmah sinin Bawipa atu zong hi Bawipa nangmah umpinak thawng le nangmah hruainak thawng in tlamtlingnak tu tiang kan hmuhmi cungah na cungah kan i lawm. Tuzan caan zongah kan ceihmi vialte hna hi minung lei in ceihmi sawsawh men a si sihmanhsehlaw nangmah tel loin zeihmanh tlam a tling khomi a si lo caah nangmah nih Thiang Thlarau in kan umpi ṭhan law Bawipa kan tuah lai ni thla le Bawipa a caan tiang zong khin nangmah nih a lakkar ah Bawipa tlamtlinnak, hnahnawhnak, Bawipa ngaihchiatnak, thihlonak zeihmanh um lo tein a ni le caan hna zongah hi kan miphun le kan ram ca i dothlennak ca i kan i tinh ning te hin kan tuah khawhnak ding caah nangmah nih kan umpi law nangmah nih lam kan hruai ko tiin kan nunnak kan caan vialte a tangmi nangmah kut thiang ah chanh in a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. En Bawipa nih chuan pe hna seh, nan zate thun tha zan tha dih.